Bon tardi. Bendicion di Dios. Ban duna Señor un fuerte aplauso de casa di Dios. Nos ta lanta para pa bai abri den oracion. Nos ke saluda esnan ku ta online tambe. Dios bendiciona bosnan tur ricamente. Share loke nos ta bai haci, loke nos ta haciendo caba. Nos ta bai, nos ta bai haci un oracion awor aki nan, habri. Anto dje nos ke invita boso pa alaba Señor, ador'é. Ya, meimei di kualke sirkumstansia ku bo por ta den. E sirkumstansia no mester kambia nos relashon ku Dios, nos amor p'e, nos entrego n'e, etsetera. Gloria na Dios. Amen. Haga nos ora. Tata, danki pa e atardi aki, danki pa e momento aki, danki pa tur kos, danki pa bo grasia, danki pa bo poder, danki pa bo amor, misericordia, danki pa tur e kosnan ei ku bo a usa pa alkansa nos, Tata, den i dor di Cristo Jesus. Awe tardi nos a rekonosé ku e lugar aki ta un lugar di enkuentro ku bo i enkuentro ku e yunan di Dios i un lugar di adorashon, Señor Dios. Nos ke gradisí bo, Tata Santu, ku e atardi aki segun nos adorá i nos uni den un solo akuerdo, bo lo manifestá bo mes den e lugar aki, den poder, den gloria, den kandela santu, den unshon. Den bida abundante. Danki Señor den e nomber di Jesus. Nos ta spera di bo cu hamber y sed, cu un anhelo Señor Dios mas allá di nos forsa fisico. Nos ke gradici bo pa e tardi aki y yuda nos hasta den nos adoracion, pasobra bisa bo ta obra den nos gana y nos haci. Pa nos yega n'e lugá di hasi e boluntat di Bo. Pues ora nos gana i nos hasi ta kana kontrario di Bo boluntat, Bo Spiritu Santu, ora nos kooperá kuné, e ta traha asta eiden pa tòg nos yega na hasi Bo boluntat. Nos ta stima Bo, Señor, mas ayá di nos mes, mi Señor, paso nos mes hopi bia ta traishoná nos mes. I nos sa ku Bo ta un bon Dios. I ku no tin kuestion, Señor Dios, si Bo ta eksistí, si Bo a muri òf nò, i nada dje kos ei. Bo a muri pa nos, Bo ta eksistí, i Bo a resusitá. Bo t'ei. E ta un echo. E ta pará skibí loke ta skibí ta, den e nòmber di Hesus. Señor, awe tardi, touch nos grandemente i poderosamente i foral atraves di Bo Palabra. I laga esaki hiba nos na obediencia, hiba nos na haci, mi Señor, loke Bo Palabra ta pidi nos. Danki un bia mas cu e alabansa i adoracion lo prepara e caminda pa nos yega na e lugar ey. Bendiciona pastora awe cu ta bin i expone e Palabra. Yud'e, mi Señor Dios. Us'e, mi Señor Dios. Tata pa un tempu manera awor. Us'é den su don profétiko. Us'é, Señor Dios, grandemente. Den e nomber di Jesus. Touch hasta esnan ku ta online, tantu awor komo live, komo mas awerò mas despues ku nan skucha i mira esaki, mi Señor. Tata, alkansá e nashonnan atraves di e transmishon aki. Ku ta hiba nos mas ayá di e kuater murayanan aki. Hende no tin eskusa. Di tur manera, Señor, Bo a prepará nos, Tata, pa alkansá un òf mas alma. Den e nòmber di Kristu Hesus. Danki un biaha mas. Nos ta deklará e lugar aki protegí, wardá bou Bo sanger, rondoná dor di Bo angelnan guerero i wardadó. Den e nòmber poderoso i precioso di Cristo Jesus. Danki un bia mas pa tur cos, Señor. I e pueblo di Dios ta bisa kico? Amen i amen. Aleluya. Aleluya. Bon tardi rumannan, Dios bendiciona boso ricamente. Cuanto ta contento awe den Señor? Eso, amen. P'esei hunto nos ta bay alaba Señor, amen. Boso ta cla? No, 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 mi no ta convencí di esei. Ah, ah, no, Señor. Boso ta cla? Aleluya! Ban p'e. Woo! lamento en baile y me ha dado nueva vida con su sangre. Toda la iglesia está esperando el movimiento del Espíritu Santo. Movimiento recio, sobrenatural, sanando toda herida y trayendo libertad. Mi ta alabá, mi ta glorifiká Bo, mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Mi ta alabá, ai, ai, mi ta glorifiká Bo, mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Aleluya! Gloria na Dios! Gloria na Dios! Un fuerte aplauso pa Rei di Reinan i Señor di Señornan. Aleluya! Woo! Mi ke pidi mi ruman Kirsi, si e por bin, lesa e Salmo di awe. Bon tardi, rumannan. Bendishon. Mi lo lesa Salmo 139 i e ta bisa asina. O Señor, Bo a saminá mi i Bo a konosé mi. Bo sa ki ora mi ta sintá i ki ora mi ta lantá. Bo ta komprondé mi pensamentunan di leu. Bo ta skrudiñá mi kanamentu. I mi drumimentu. I tur mi kamindanan ta konosí pa Bo. Promé ku tin un palabra riba mi lenga, ya Bo konosé esaki kaba, o Señor. Bo a rondoná mi di patras i di padilanti, i a pone Bo man riba mi. E konosementu aki ta muchu maravioso pa mi. E ta muchu haltu, mi no por alkans'é. Na unda mi por bai for di Bo spiritu? Òf na unda mi por hui bai for di Bo presensia? Si mi subi na shelu, Bo ta einan. Si mi habri mi kama den Seol, mira, einan tambe Bo ta. Si mi tuma hala di mardugá, si mi bai biba den e partinan mas alehá di laman, Ayanan tambe bo man lo guia mi, i bo man drechi lo kohe mi tene. Sí, mi bisa, seguramente skuridat lo tapa mi, e lus ku ta rònt di mi lo bira nochi. Asta e skuridat no ta skur pa bo, i anochi ta mas kla ku di dia. Skuridat i lus ta meskos pa bo, pasobra bo a forma mi rionnan. Bo a wèf mi, formá mi den bariga di mi mama. Mi ta alabá bo pasobra mi ta a traha na un manera temorosamente maravioso. Maravioso ta bo obranan, i mi alma sa esei masha bon. Mi wesonan no tabata skondí pa bo, tempu ku mi a wòrdu trahá na sekreto, bon formá den e profundonan di tera. Bo wowonan a mira mi, supstansia sin forma, i e dianan ku tabata stipulá pa mi tur tabata skirbí den bo buki, tempu ku no tabata tin ningun di nan ainda. Ki presioso bo pensamentu ta pa mi, o Dios! Ki grandi ta e kantidat ta! Si mi lo konta nan, nan lo a surplasá e pipitanan di santu. Ora mi spièrta, ainda mi ta serka bo. O Dios, ku bo lo a kita bida di e malbadonan. Bai for di mi, boso hòmbernan dramadó di sanger, pasobra nan ta papia malu di bo, i bo enemigu ta usa bo. Nòmber en bano. Lo mi no odia esnan ku ta odia bo, o Señor, i boresé esnan ku ta lanta kontra di bo. Mi ta odia nan di henter mi kurason, mi tin nan pa mi enemigu. Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi. Mi pensamentunan. I mira si tin algu, kualkier kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda. eterno. Amen. Aleluya. Thank you. Aleluya. Palabra di Dios ta bisa, Skudriñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan. I mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Mi ruman, mi no sa ku ki nesesidat bo a bin awe kinan òf kiko ta e proseso ku bo ta den awe. Pero mi kier pa bo sa ku Hesus, ora el a bai pa bo, pa mi, na e krus di Kalvario, e tambe tabata tin un momento ku el a yora i ku el a bisa su Tata, Si ta posibel, laga e kopa aki pasa over. Pero el a bis'é, Señor, no mi boluntat, ma esun di bo wòrdu hasí. Hopi biaha dor ku e proseso ta hasi doló, nos kier kore bai for di e proseso. Pero ban pidi Señor pa laga nos ta manera Hesus riba e krus di Kalvario. Yuda nos permanesé den e proseso i bisa, Señor, skudriñá mi kurason. Wak unda tin den mi kosnan ku no ta agradá bo, Señor, i kita nan for di mi. Snuimentu nunka no ta dushi, rumannan. I mi no sa muchu di jardineria, pero mi a komprondé i mi a yega i tende ku snuimentu ta bin ora ku e e jardinero ta stima su mata i e kier wak kresimentu den e mata. Ta wòrdu gesnui, pero bisa, Señor, en bes di saka mi for di e proseso, Yuda mi pasa dor di e proseso aki viktorioso, pasobra viktorioso el a bai n'e krus di Kalvario pa ami i abo, i awe nos por tin salbashon. Amen! Amen! Haleluya! Haleluya! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. You have won it all for me. Death could not hold you down. You are the risen King, seated in majesty. You are the risen King. Hallelujah. You have won the victory. Yes. Hallelujah. You have won it all for me. Death could not hold you down. You are the risen King, seated in majesty, seated in majesty. You are the risen King. You are the risen King. Yes, you are. You are the risen King. Yes, you are. You are the risen King. Yes, you are. Mighty King, faithful one, you are holy, God Almighty, and Yahweh, we make our boast. You give us victory over our enemy. Mighty King, faithful one, you are holy, God Almighty, and Yahweh, we make our boast. You give us victory over our enemy. Mighty King, faithful one, you are holy, God Almighty. In Yahweh, we make our boast. You give us victory over our enemies. You promise victory over our enemies. We have the victory over our enemies. 'Cause you give us victory over our enemies. So we have the victory over our enemies. Yeah. So by your power, you parted the sea, lift the scales from my eyes. Now we can see. Oh Yahweh, you're so holy. You have helped me in my story. Oh Yahweh, hope of nations. santidad. Den libertad ku e Spiritu ta duna nos. Ador'é. Ador'é. Den e nomber di Jesus, ador'é. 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 Adórale. Yes. Expresá bo mes na Dios. Exprésate a Dios. Bis'é kuantu bo ta apresi'é. Díselo cuánto tú lo Kuantu bo aprecias. ta stim'é. Cuánto tú lo amas. Presentá bo entrego dilanti dje. Presenta tu entrego delante de Él. Meskos ku el a entregá. Igual como Él lo hizo. Abo tambe hasi meskos. Tú también haz lo mismo. Entre abo i e no tin imperfekshon. Entre tú y Él no hay imperfección. No tin hende pa stroba. No hay gente para estorbar. E pakto ku el a sera pa ku nos, El e pacto- mes a ser'é. El pacto que Él cerró pa con nosotros, Él mismo lo hizo. No tin imperfekshon den e pakto No ei. hay imperfección en ese Pasobra el a pacto. sera e pakto ei ku su mes. Porque lo, lo cerró con Él mismo. P'esei ku seguridat i konfiansa nos por aserká su trono di grasia. Por eso con seguridad y confianza podemos acercar su Stim'é trono anochi. de confianza. Pasobra el Ámalo a esta stima bo noche, ku tur kos ku e ta tin. Porque Él te amó con todo lo que Él Hesus tenía. no a retené nada pa nos. Jesús no retenió nada para nosotros. E por a bira lomba pa e krus. Él pudo darse la E vuelta. por a a la legumai e cruz. kos ei. Él pudo no hacerlo, Pero el a hasié. pero lo hizo. Paso asina tantu el a stima nos. Porque así de tanto Él nos amó. Danki, Señor. Gracias, Señor. Nos no ni meresé. Ni nos lo merecimos. Ta bo grasia. Fue tu gracia. Tin nos kaminda nos ta. Nos tiene donde estamos. Mas ayá di opinion di hende. Más allá de la opinión de la Mas gente. ayá di ki nos ta pensa di nos mes. Más allá de lo que pensamos de nuestros Bo mismos. grasia alkansá Tu nos. gracia nos alcanzó. I bo grasia posishoná Y nos. tu gracia nos posicionó. Awe nos ta yunan. Hoy somos hijos. No mas huérfanonan. No somos huérfanos. No mas esklavonan No di somos piká. esclavos del pecado. No mas pèrdí. No estamos perdidos. Yunan di Dios. Somos hijos de Dios. Danki. Gracias. Nos ta bisa danki. Decimos gracias. Nos adorashon awe nochi ta danki, Señor. Nuestra adoración es gracias. Danki, Señor, pa Gracias, alkansá Señor. nos. Gracias por alcanzarnos. Inmeresidamente, danki. Inmerecidamente, gracias. Bo ta speransa Tú eres la esperanza pa kada hende. por cada persona. Bo ta speransa di tur hende. Eres la esperanza Bo ta de todo el speransa di e mundo. nashonnan. Eres la esperanza de la nación. I nos ta broma den bo. Y nos bromamos en ti. Es otra palabra. Regardimos algo así. Danki, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Thank you, Jesus. Ador'é. Adorarlo. Gradisié. Gra dele las gracias. I keda den asombro di dje semper. Y quédate en asombro de Él siempre. Danki, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. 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 Dele un fuerte aplauso awe nochi. Dele un fuerte aplauso hoy a la noche. Bon nochi, un bia mas. Buenas noches Dios una vez bendiciona más. tanto Que Dios te ricamente. bendiga ricamente. Tur ku ta akinan Todos que están aquí i tur ku ta online. y todos que están online. Dios ta bon. Dios es bueno. Yes. Nos ke animá esnan online pa share e transmishon live ku nos ta hasiendo. Queremos animarte para que Compartas. comparta la Nuestro. transmisión que estamos haciendo. Ajá. So un hende mester e palabra. Porque hay una persona que necesita esta palabra. I nos tin e palabra aki. Y nosotros tenemos esa palabra. Amèn. Amén. Bo por ta un bendishon pa un hende. Puede ser una bendición para Kompartí alguien. loke nos ta hasiendo. Compártelo lo que estamos haciendo. Nos tin algun anunsio ku nos ke hasi? Tenemos algunos anuncios que queremos hacer. Primeramente, nos ke djis duna Dios danki pa e kampamentu di hóben ku nos tabatin. Primeramente queremos darle las gracias a Dios por el campamento que teníamos. Sí. Nos a pasa bon tempu. Hemos pasado bien. Hemos, asina mes. I mi ke pidi boso ora pa tur e hóbennan aki. Y los quiero pedir para que oren para estos jóvenes. Ok? Nan a pasa bon, nos a pasa bon. Lo pasaron bien, nosotros pasamos muy I bien ainda tin hopi mas pa bini. y todavía hay más para venir. Dia 3 di sèptèmber nos ta kuminsá bèk. 3 de septiembre vamos a volver a comenzar. Nos ta bai ta akinan djasabra atrobe. Vamos a estar aquí los sábados Di 6 pa 8. de 6 para las 8. Esaki ta e grupo di hóben. Este es el grupo de los jóvenes. Den e grupo aki tin dos grupo. En este grupo hay dos grupos. E hóbennan chikí i e hóbennan grandi. Los jóvenes chiquitos y los jóvenes grandes. Ban bisa esnan di diesdos aña pa diesshete aña. Vamos a decir entre 12 y 17 años. E grupo di hóbennan chikitu. Es el grupo de los jóvenes chiquitos. Di diesocho bai bintisinku. De 18 para 25. Esei ta e grupo di hóbennan mas grandi. Eso es el grupo de los jóvenes más grande. Dus nos tin lidernan ku ta bai ministrá na nan. Pues tenemos líderes que lo van a ministrar a ellos. I mi mes persona lo bai yuda den e parti di diesocho pa bintisinku. Y yo también voy a estar ahí en la parte de 18 para Dia 25. tres di sèptèmber nos ta kuminsá El bèk. día 3 de septiembre vamos a volver a comenzar. Nos tabata tin tambe e Seso Sport dja djabièrnè ku a pasa einan. También teníamos el Seso Sport Amen, el el a bai viernes hopi que bon. pasó. Fue buenísimo. Esaki ta dis un potrèt di e tim ku a gana. Esto es solamente una foto del grupo que ganó. Pero ta tin basta hende ku a bini. Pero había mucha gente que Basta vino. grupo ku a partisipá. Fueron bastas grupos que Claro participaron. nos haña falta di mas hende. Claro que hemos sentido falta de muchas personas. Pero poko poko nos ta gará bo pa bo tambe Pero partisipá. poco a poco te vamos a agarrar para que también participes. Ok? Nos ke duna Dios danki pa nos MC tambe, tímida. Que queremos dar gracias a Dios a nuestro MC, nos, eh, la que, que Aparentó es, ser sí, tímida, pero aparentó nada ser de tímida. Eso. Ok? anyway, el a hasi un bon trabou e anochi ei. Ella hizo un buen trabajo esa noche. Tambe djasabra nos tabata tin konferensia di damas. También el sábado teníamos la conferencia de las damas. Esei a bai sumamente bon. Eso fue muy, muy bien. Mi ke dis bisa esaki sí. Nada más quiero decir esto. Ora nos bisa registrá, por fabor registrá. Cuando decimos que se registren, por favor, regístrense. Diesocho hende so a registrá. 18 personas nada más fueron que se I registraron. djasabra e sala tabata kasi yen. Y el sábado la sala fue con casi completamente lleno. Si nos usa e number di registrashon pa prepará snacks ku koi bebe ke koi nos ta bai tin problema. Si teníamos que usar el número de registración hubiéramos tenido problema. Ok, pero nos konosé nos hendenan. Pero porque conocemos a nuestras gentes, I nan tabata prepará den abundansia. Estábamos preparados en abundancia. Ok, pero el a bai hopi bon mes. Pero estuvo muy, muy bueno. Dòkter Rowan Moore a hasi un ekselente trabou. Doctora Rowan Moore hizo un tremendo trabajo. Ya, i esaki no ta bai ta e último bia. Y esto no va a ser la última vez. Otro aña e ta bin yuda ku e kampamentu di mucha i ku hóben. El otro año ella va a volver para ayudar con el campamento de niños y jóvenes. Pues Dios ta konektando nos ku konekshonnan divino. Pues Dios está conectándonos con conexiones divinos. I e rumannan aki ta yunan spiritual di Pastor Kwamina. Y estos hermanas son hijos espirituales del pastor Kwamina. Pues Dios tin nos bendishoná. Pues Dios nos tiene I nos ta duna bendecido. Dios danki p'esaki. Y damos gracias a Dios por eso. Nos a graba e audio di e konferensia. Hemos grabado el audio de la conferencia. I manera nos ruman Waikin tine kla, mi lo pas'ele den e Y en el chatnan. momento que nuestro hermano Waikin lo tiene listo, lo voy a mandar por los chats. E ta bale la pena skuch'ele Es i wòrdu vale la ministrá pena dor di dje. escucharlo y ser ministrado de él. Nos ke kòrda rumannan tambe riba e krusada di mucha. También les quiero acordar de la cruzada de niños. Nos tin ticketsnan available ainda. Tenemos tiquetas disponibles. Sí. I tambe Tickets. djarason, tur djarason di seis pa shete, I nos tam- ta enkurashá mamanan pa nan trese nan yunan. Y también todos los miércoles de 6 a 7 en Curaz- Te Animamos. animamos para que traigan tus hijos. Sí, pasobra te muchanan ta bai evangelisá e famianan. Porque son los hijos que van a evangelizar a la familia. I nan ta wòrdu prepará den dansa i òf otro kosnan. Y están siendo preparados en danza y en otras cosas. Ok, dus tur djarason di seis pa shete akinan. Pues todos los miércoles de 6 a 7 aquí. Djaweps awo. El jueves que viene. Nos ta bai tin orashon online ku e iglesianan di Ica. Vamos a tener oraciones online con la iglesia de Ica. I e ta bai ta sinku or pa seis or di mardugá. Y va a ser entre 5 a 6 de la madrugada. Esnan ku sa di esaki, bosan konektá. Las que saben ya de esto, por favor, conéctanse. I e ta di gran bendishon. Y va a ser de gran bendición. Aruba tin un iglesia ku ta orando. Aruba tiene una iglesia que está orando. I e iglesianan ta den unidat. Y las iglesias están en unidades. I Aruba, sin e orashonnan aki. ta den problema, pero tin un iglesia ku ta hasiendo orashon. Y Aruba sin esas oraciones está en problema, pero hay una iglesia que está haciendo oración. Amen. Amén. I nos lo warda e portanan di Aruba. Y vamos a guardar las puertas de Aruba A traves di orashon. a través de Entonces oración. bosan tur partisipá. Pues los animamos para que participen. I manera boso sa, e konferensia di kresimiento ta yegando serka. Pues como saben, la conferencia de crecimiento está llegando cerca. Nos tin varios hende ta biniendo abou for di Merka, Growth Tenemos Conference. varias personas viniendo desde Merca. I nos ta bai tin mester hendenan pa um, yuda sirbi. Y vamos a necesitar gente para que nos ayude a servir. Manera bosan sa, tin 20 algu personanan ta biniendo. Como saben, ya tenemos como veintipico personas llegando. I nan mes a paga nan gastunan di hotel i otro kosnan. Y ellos mismos Tickets. cubrieron todos sus gastos de hoteles, de tickets. I meramente nos tin algun kosnan di hasi, pero nos mester un un grupo grandi di hende pa yuda. Y nada más quedamos con un poquito cosas de hacer y necesitamos muchas gentes para Nos tin ayudar. e seshonnan meinta foral. Tenemos las secciones de, de la mañana I nos mester ayuda den transporte. y necesitamos ayuda en Ayuda den transporte, registracion. ayuda en Ayuda den registración, finanzas. ayuda en finanzas, Ayuda pa den pa ku e ushersnan. ayuda para con los ujieres, Ministrá na altar. para ministrar en el Nos tin altar. varios nesesidatnan. Tenemos muchas necesidades I nos ta pidiendo iglesia pues pa kooperá den esaki. y estamos pidiendo a la iglesia que por favor coopere. Dus nos lo yama reunionnan, nos lo invitá bo pa bo por yuda den esaki. Pues vamos a llamar a reuniones para que vamos a invitarte también para que, para que sí hablemos y, y para que nos para que Yes. ustedes pueden ayudar. Tambe rumannan, nos ke kòrda boso riba Inste nivel uno i dos. También, hermanos, queremos recordarles del INSTE 1 y 2. I nos ruman Metzi ta akinan. Y nuestra hermana Metzi está aquí. I e tin, laga nos bisa, blachinan di registrashon. Y ella tiene folletos de registración. Sí, pa asina ki nan bo por registrá pa nos Bible College. Para así que puedes registrar para el colegio de Biblia. Exacto, ok. Nos lo bai tin un dia di orientashon. También vamos a tener un día de orientación. I akinan formalmente nos lo presentá e skol aki su nivel uno i awor ku ta kos nobo, dos. Y aquí vamos a presentar el, el, el colegio, el nivel 1 y el nivel 2. Ok. Tambe rumannan, nos tin djaweps awor un reunion shete or di anochi. También, hermanos, el jueves de 7 a 9 vamos a tener una reunión aquí. Nos ta lantando un team di media completamente nobo. Estamos levantando un equipo de media nuevo. Yeah, gloria a Aleluya, Dios. Gloria a Dios. Nos trainersnan ta kla. Nos entrenadores Nos están tin listos. ekipo, nos tin tur kos. Tenemos equipos, tenemos todos. Nos mester di hende. Necesitamos gentes. Nos tin un lista di hendenan. Tenemos una lista de gentes. Pero si bo ta interesá i bo no a tende nada, anto bo por duna bo nòmber. Si estás interesado y no escuchaste nada, puedes dar tu nombre. Esaki ta konta pa sound tambe. Esto cuenta también para el equipo de sonido. Nos ke train e team aki pa nan ta multifunshonal den e departamento di media. Queremos entrenar Y sound. este equipo para que están, pueden, o sea, trabajar en todas partes, multifuncional en Sí. media y en sonido. Dus e ta den produkshon. En producción. E ta den e live streaming. Den el, el, el live. Sí, e ta bai ta tambe den loke ta diseño gráfiko. También en los diseños gráficos. I vários otro kosnan ku tin ke ber ku media. Y varias otras cosas que tienen que ver con, con, el, con media. E reunion ta bai ta djaweps awor shetor aki nan mes na iglesia. Este jueves a las 7, reunión. Nos ke animá vooral e hóbennan. Los quiero animar a los jóvenes. Vooral esnan ku ta sinti nan mes hóben, no? Principalmente a los que se sienten joven. All right? Mhm. Juan, what day? No, Juan da. Juan, ¿estás ahí? Anyway, nos ta bezig ta train traductornan tambe. Estamos entrenando a traductores también. Manera awor aki nan. Como ahora. Un aplauso pa Yuribeth. Un aplauso, hermanos, un aplauso. Ku su spañó machucao. Bien machucao. Nah, you're doing good. Anyway, nos ta bai um, duna les djamars awor di shetor pa ocho or i mei. Vamos a dar clase este martes de siete a la ocho y media. Ok, i nos tin nos fasilitador akinan, nos ruman Dion. Y vamos a tener a nuestra facilitadora Dion. Ya, ta bai train e rumannan ku ta interesá den esaki Ella pa va, tradusí. ella va a entrenar a los hermanos que están interesados para traducir. Ok, nos tin un lista, pero si bo ta interesá, bo sa, hey, ami ke tradusí. Tenemos Mi ke tradusí una manera lista. Yuribet. Ajá, tenemos una lista, pero si estás dispuesto o tienes ganas de traducir, también puedes inscribir. Ok, dis laga nos sa ahora. Déjanos saber. Ok. Um, comedor ta abrí? No, comedor ta será, sorry. Abrí? Ok, comedor ta será, pero tin seis quesillo. El comedor está cerrado, hermanos, pero hay seis quesillos. Mm -hmm. Anto Para nan ta di vender. nos ruman Diana Ramos, que ta mihó Y es quesillo na de mundo, segun nuestra m'a comprende. hermana Diana Ramos, es el mejor quesillo que vas a comer. Ok? Esei ta despues di sirbishi. Y eso es después del servicio. Ok, nos ta kla pa lanta e ofrenda. Estamos listos para levantar la ofrenda. Tanten ku e ushers ta prepará, nos ta bai hasi orashon. Mientras que los sugieres están preparados, vamos a hacer oración. Señor, hopi danki Señor, gracias pa bo provishon fiel. por tu provisión fiel. Danki ku bo no a laga nos na kaya nunka. Gracias que nunca nos dejaste. Danki, mi bon Dios. Gracias, mi buen Dios. Ku kada hende ku ta den nesesidat. Por cada persona que está en necesidad. For di bo glorioso rikesanan. Desde tu riqueza Bo lo provee glorioso, den tur nan nesesidat. Tú proveerás en todas sus Den nomber di necesidades. Jesús. En el nombre de Jesús. No solamente nan pero iglesia aki tambe. No solamente ellos, pero también por la Pa asina iglesia. ki nan e reino di Dios por sigui ekspandé. Para así el reino de Dios puede continuar expandiendo. I bo nomber wòrdu glorifiká. Y tu nombre sea glorificado. Bendishoná tur hende aki denan. Bendice a todas las personas que Hasta están esnan online ora nan duna. aquí. Hasta las que están en líneas cuando Den e donan. nomber di Hesus. En el nombre de Danki pa e Jesús. momento aki, Señor. Gracias por este momento. Amén. Amén. I amén. Y amén. Boso por bin dilanti Pueden venir delante i presentá boso y ofrenda na Señor. presentar su ofrenda al Señor. Ban duna Dios un fuerte aplauso. Vamos a darle a Dios un fuerte aplauso. I nos ta bai sigui ku e predikadora djawe nochi. Y vamos a seguir con la predicadora Pastora de Jackie esta Dahl, noche. done un fuerte Pastora aplauso. Jackie Dahl, dele un fuerte aplauso. Amén. Abri boso kurasonnan. Abre sus corazones Risibí loke Dios tin pa y boso. reciben de lo que Dios tiene para ustedes. Bon tardi, rumannan. Buenas tardes, Dios hermanos. bendishoná boso rikamente. Buenas tardes, hermanos. Que Dios les bendiga ricamente. Sí, que Dios les bendiga. Dios bendishoná boso rikamente. Despues di hopi tempu, mi ta tras di e púlpito atrobe pa Después trese de palabra. un tiempo, vengo otra vez trayendo una palabra. Boso sa, Saben tur honor i gloria pa Señor. que toda la honra y gloria es para el Señor. Boso sa ku ami no ta prediká no mas asina. Saben que no predico así nomás. Ora mi prediká ta pasobra Dios a duna mi un palabra. Cuando estoy aquí predicando es porque el Señor me mostró que tengo que traer la palabra. Tabata tin un predikadora ku a para akinan anto el a prediká. Había aquí una predicadora y ella predicó. Mi n' sa si boso ta kòrda pareha di México. No sé si se acuerdan, El pastor pero es la pareja de Nandiriña, ¿no? México. E, par, e pastornan di Rinia. No? Sí, los pastores de Rinia y Candle. Anto e pastora a konta un testimonio di dje. Y la pastora contó un testimonio de ella. Anto ora el a konta e testimonio, Dios a papia ku mi. Y cuando ella contó su testimonio, ese testimonio a mí me tocó. Awo, um, ami no ta bai nunka. kontra Dios su palabra. Yo nunca voy en contra de la palabra de Dios. Ni kiko ku ta, Ni sea lo que sea. dia ku m'a disidí di sirbié, Cuando yo decidí de servirle a Él, m'a bis'é mi bida ta di bo, yo le dije, Señor, mi vida es tuya. bo boluntat ta mi boluntat. Tu voluntad estará la mía. Mi no ta gusta para aki tras prediká. No me gusta pararme aquí atrás y predicar. Òf mihó bisa, no ku mi no ta gusta, Mejor dicho, no es que no me gusta, e mi ta haña un honor pa hasié, yo para mí es una honra hacerlo, pero e ta difísil pa mi. pero es difícil para mí. Ami ta mas un all-arounder, operations, bo Para sa. mí soy más confortable operando de aquí para allá. Pero ora Dios a papia, Pero cuando Dios habló, m'a bai kas, fui a mi casa, m'a buska su rostro yo busqué de su rostro i m'a papia kuné. y yo hablé con él. I m'a bis'é, Y yo le dije, si bo ke pa mi prediká, si tú quieres que yo predique, duna mi un palabra. dame la palabra. E no a warda ni mei ora. Ni media hora pasó. E palabra a kuminsá flow, flow, flow. La flow. palabra que él tenía empezó a fluir. El a duna mi título, el a duna Me mi dio el título, versíkulo. me dio los versículos. Tur kos el a duna mi. Todo me dio. Manera den bandeha di oro. Era como sobre una bandeja de Manera oro. kasi kla. Era como estaba, o sea, listo. Mi no tabatin mester di hasi mashá. No tenía yo que hacer mucho. E título ku el a duna mi pa awe nochi El título que él me dio esta noche ta loke Dios ta spera di nos. es lo que Dios espera de nosotros. Pero promé ku nos bai den e título, promé ku nos bai den predikashi, Antes de ir al sermón, m'a pidi Juribet pa prepará un kantika yo le pedí a la hermana Yuribet que preparara una canción pa nos por alabá Dios kuné. para poder así adorar al Señor. Pasobra ami ta gusta Porque a mí alabá me i gusta adorá Dios. alabar y adorar al Pasobra Señor. mi ta kere ku eiden e ta move kaba. Yo creo que en la adoración Él mueve. Awe nochi, Esta noche, mi ta kere ku si bo habri bo kurason, yo creo que si tú abres tu corazón, Dios lo move. Dios va a mover. Di awor aki kaba mi ta pidi boso despensa Desde ahora ya yo les pido disculpas, pasobra e atakenan a bini porque claro, como siempre vienen ataques i e stèm a bai. y perdí mi voz. Pero m'a bisa si ta kiko ku mi tin ku fluister lo mi fluister, pero Pero yo para, dije, mi ta no, yo para voy a ku esa predicar palabra. aunque tenga yo que susurrar. Ya? I mi ta kere i konfia. Yo- Ora mi para hasié, Yo confío que cuando yo me paro aquí y lo hago, durante predikashi e stèm lo bolbe. durante la prédica misma, la voz va a Mi reaparecer. ta deklará i dekretá esei. Declaro y decreto eso. Awe nochi, Esta noche, mi sa ku Dios tin algu pa nos. yo sé que el Señor tiene algo para nosotros. I mi ta gradisí Dios Y yo le doy Dios pa gracias loke e ta bai duna nos awe. de lo que Él nos va a dar hoy. Ke pidi boso lanta para pa nos Vamos a pararnos de pies. I despues di esei, I di ei- boso ta hasi e alabansa. Vamos a adorarle al Señor. Tata Dios, mi ta duna bo danki, Señor. Padre Dios, te damos gracias. Pasobra abo ta dunadó di bida. Porque tú eres el dador de Abo vida. tin mi pará akinan, Señor. Tú me tienes aquí parado. Tata, kisas e stèm no ta 100%, De repente la voz no está pero en e 100%, kurason ta kla pa obedesé. pero en mi corazón está aquí Tata, e un dispuesto para privilegio, obedecer. e un honor. Es un privilegio, un Pa mi por honor trese bo palabra. de poder traer tu palabra. Señor, mi ta pidi bo. Señor, te pido, Hala un banda tur loke ta Jackie Dal. pon a un lado todo lo que es Jackie I Dal trese tur loke ta Jesucristo y den mi. trae todo lo que es de Cristo. Pa loke sali di mi boka, Señor. Para que todo que salga de mi Lo ta boca, solamente bo boluntat. que sea solamente tu voluntad. Mi ta gradisí bo awe nochi, Señor. Te doy gracias esta noche. Kada persona ku a bini akinan, Que cada persona que vino acá lo bai bèk ku nan que kontesta. puedan ir de vuelta a sus casas con contestas. Lo bai bèk, Señor Tata, ku goso, ku pas, Que ku puedan ir de alegria. vuelta a sus casas con paz, con gozo, con I alegría. foral. Y principalmente Ku nan lo por bai ku e deseo di hasi bo boluntat den que nan puedan bida. ir de vuelta a casa con el deseo de hacer tu voluntad. Pa asina e plan ku bo tin pa nan bida, Para así el plan que tú tienes para ellos lo surti. pueda suceder. Awe nochi, Esta noche, esaki ta bo bo altar. este es tu altar. Hasi bo boluntat. Haz tu voluntad. Señor, mi ta pidi bo señalnan, milagernan. Te pido señales, prodigionan. milagros, Mi ta pidi bo prodigios. baha. Te Ku bo pido que bajes kandela. Con tu Mi ta fuego. pidi bo pa bo baha ku bo Que bajes unshon, bo con tu gloria, unción, bo tu poder. gloria, tu poder. I ku bo por baha i duna nos bida i bida den Y que puedas abundansia. bajar y darnos vida en Mi abundancia. ta gradisí bo, Señor. Te doy gracias, Mi ta Señor. gradisí bo, Te doy Tata. gracias, Padre. Danki pa e worship team. Gracias por el grupo de Danki adoración. ku kada servisio ku awe lo wòrdu hasí aki den nan, Señor. Que cada servicio, Di e sound, di e media, Que se haga di en este lugar. ushers nan, di el tur ministerio de kos, di ujieres, tur hende, Señor. sonidos, de todo. Lo agradá bo. Que todo a través de Pa todo eso, asina ei, tu Señor. nombre pueda ser Bo agradado. por baha bo mes manera un holó fragante Que tú puedas den e bajar lugar aquí akinan, Señor. como un olor fragante. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Tata. Gracias, Padre. Amèn i amèn. Amén y amén. Ban alab'é. Vamos a adorarlo. Te amo Dios, tu bondad nunca me falla y mis días en tus manos están. Desde el momento en que despierto hasta el Alab'é, rumannan. No anochecer, disparen, alab'é. Bo por pone yo e letternan. cantaré Vamos a de alabar. la bondad de Dios. Vamos a participar y adorarlo. En mi vida has sido bueno. Si e tabata bon pa bo, bis'é. En mi vida has sido fiel, Señor. Con cada aliento de mi ser, Dios, yo cantaré de la bondad de Dios. Kanta di su bondat. I love your voice. You have led me through the fire. Yes, Lord. In the darkest night, you were close like no other. I know you as a father, I know you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Let's sing all my life. All my life you have been faithful. Oh, yes, you did. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Let's sing all my life. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I'm gonna sing of the goodness of God. Let's sing your goodness. It's running up. Your goodness is running after, it's running after me. Bis'é. Your goodness is running after, it's running after me. Let's sing it one more time. Your goodness. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Oh, your goodness is running after, it's running after me. Yeah, your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Tu fidelidad sigue persiguiéndome. Va a repetirse. Tu fidelidad sigue persiguiéndome. Mi ama su fidelidad. Tu fidelidad sigue persiguiéndome. Tu fidelidad sigue persiguiéndome. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. I'm gonna sing of the goodness of God. I'm gonna sing of the goodness of God. Aleluya. Aleluya. Un aplouso pa Señor. Un aplauso para el Señor. Dios ta bon. Dios es bueno. Semper e tabata bon. Siempre ha sido bueno. Mi no ta kere ku tin un hende aki den ku por bisa ku Dios tabata malu ku nan. No puedo, Mi no no te creo quiere que ser. haya alguien aquí que, que pueda decir que Dios ha sido malo. Semper Dios ta bon. Siempre Él ha sido Hasta bueno. ora nos ta malu i nos ta fout. Hasta Dios el momento ta donde bon. nosotros no, no éramos buenos, Él ha sido fiel, E Él ha ta sido bueno. fiel. Él es fiel. Ta p'esei e ta bale la pena pa bo dun'é bo tur kos. Por eso vale la pena darle todo. Paso el a duna bo su tur kos. Porque Él dio su todo. E no a tene nada. Él no nada retenió nada Atras fei nos. ah, de nosotros. El a duna nos asta su úniko yu. Él dio hasta su único hijo. Ora ku el a wak ku esei tabata e úniko salbashon pa nos. Cuando vio que eso era la única Despues salvación ku para la humanidad. nos a desobedesé. Después que nosotros le hemos desobedecido. Despues di ku e tabata asina bon pa duna tur kos na Adam i Eva den e hardin di Edén. Después que Él dio todo a, a Adán y Eva en el jardín de Edén. I nan a desobedesé. Y ellos desobedecieron a E Dios. úniko kos ku el a bisa nan, nan a desobedesé. El- el, eh, la única cosa que Él les dio para E no hacerlo úniko kos fueron en contra de eso. ku el a prohibí nan, e komando ku el a Una duna nan. prohibición solamente, un comando que dio. Anto pa nan mesun bon. Y era para su propio bien. I nan a desobedesé. Y lo han desobedecido. I asina aki awe ainda. Y así todavía hoy, Despues di ku Dios a hasi asina tantu pa después nos. que Dios hizo tanto para nosotros, Hopi biaha nos ta desobedesé. muchas veces desobedecemos Pero al Señor. ketu bai e Pero ta cada bon. vez atrobe, él- Amén. otra vez Dele Él un es bueno. aplauso, un fuerte aplauso. Dele un awe fuerte nochi. aplauso al Señor esta noche. Awe nochi manera m'a bisa kaba e tema ta loke Dios ta spera Como ya yo di dije, nos. vamos a hablar de lo que Dios espera de nosotros. Nos ta bai um, habri ku e versíkulonan di Isaías 60. Vamos a abrir desde Isaías 60. Nos ta bai lesa promé di 1 pa 4. Empezamos con el versículo 1 al 4 Despues nos ta bai lesa di Romanonan 8, 19. y de ahí desde Romanos 8, versículo 19. I di akinan nos lo por kuminsá saka afó loke Dios ta spera di nos. Amèn? Y de estos versículos vamos a poder ver lo que Dios espera de nosotros. I e ta bisa asina aki. Lanta, bria, Levántate y resplandece, pasobra bo lus a yega. que tu luz ha llegado. E gloria di Señor ta bria riba bo. La gloria del Señor brilla sobre ti. Pasobra, mira, skuridat lo tapa tera. Mira, las tinieblas cubren la tierra I skuridat profundo e pueblonan. y una densa oscuridad se cierne sobre los pueblos. Ma Señor lo bria riba bo. Pero la aurora del Señor brillará sobre ti I su gloria lo paresé riba bo. y sobre ti se manifestará su gloria. 3. Nashonnan lo bin na bo lus. Las naciones serán guiadas por tu luz I reinan na e klaridat di bo manisé. y los reyes por tu amanecer esplendoroso. esplende- Hisa esplendoroso. kara i wak tur rònt di bo. Alza los ojos y mira a tu alrededor. Tur ta bin huntu. Todos se reúnen y acuden a ti. Nan ta bin serka bo. Tus hijos llegan desde lejos. Bo yunan hom, bo yu hòmbernan lo bin for di leu i bo yu muhernan lo wòrdu kargá na hep. Y tus hijas las traen en brazos. Romanos. Pasobra e kreashon ta spera ku gran antisipashon riba e relashon di e yunan di Dios. La creación aguarda con ansiedad la revelación de los hijos de Dios. Tata, mi ta gradisí bo pa e versíkulonan aki, Padre, Señor. gracias por tu palabra, Manera ku bo a duna mi, así Señor. como me lo diste, Manera ku bo a revelá mi, así Señor. como me lo revelaste. Laga mi por pas'é pa bo yunan, Señor. I Déjame habri poder nan mente i traerlo a nan tus hijos kurason. y para que sus ojos y sus corazones puedan Habri nan abrir. mente i nan Abre kurason. sus ojos y sus corazones. Abra su mente i su kurason pa asina ei nan por skucha Para que i ellos pa puedan asina ei nan escuchar. por risibí Y que puedan recibir loke bo tin pa nan. lo que tú tienes para ellos. Danki, Tata. Gracias, Padre. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Rumannan, bosonan por sinta. Hermanos, pueden sentarse. Bon biní tur ku ta akinan awe nochi. Bienvenidos a todos que Bo ta están den aquí. e kas di Dios i bo ta na Están e aquí en lugá la casa de Dios perfekto. y estás en el mejor lugar. Awe nochi bo eskohensia ta perfekto. Tu escogencia hoy en esta noche es perfecta. Si bo tabata di bira bai un otro kaminda, anto bo a bin bèk akinan, ta paso Dios tin Si algo pa ibas a bo. otro lugar, pero diste la vuelta y llegaste acá, gloria a Dios por Dios eso. tin algo pa bo. Dios tiene algo para ti. Amén. Amén. Rumannan, mi ke bisa boso ku nos tin Hermanos. e poder Quiero decirles que tenemos el poder den nos, en nosotros, ku ta Jesucristo, klaro, que es Jesucristo claramente, pa nos lanta i bria den para su gloria. levantarnos y brillar En su gloria. en su gloria. Awe nochi, Esta noche nos lo bai lesa un par di versíkulonan mas tambe. vamos a leer más versículos I e versíkulonan aki ta bai mustra nos y estos versículos nos van a mostrar ku ora ku nos obedesé Dios i nos lanta i bria, y cuando obedecemos al Señor y nos levantamos y brillamos, nos ta bai ripará loke Dios tin pa nos. vamos a ver lo que Dios tiene para nosotros. Dus e no ta solamente ku nos ta obedesé, anto hasi loke e ke anto kla, No es simplemente obedecer y hacer lo que Él quiere. e ta hasi algu bon di esei sigur. Claro, Él va a hacer algo bueno de eso. E ta bai glorifiká su mes den esei Él se sigur. va a glorificarse a través de eso. Pero riba dje tambe semper e tin algu pa bo i pa mi ora nos hasi esaki. Pero siempre sobre encima de eso, Él tiene algo para ti y para mí. E ta meskos ku nos ku nos yunan, to? Es Ken tin yu igual. kidenan? Es igual eh, con nosotros para con nuestros hijos. ¿Quiénes Oh. tienen aquí hijos? Ora ku, ei, si bo tin yu, no nenga bo yu, lanta bo man. Si tienen hijos, no nieguen a sus hijos. Sei, mi ke Levanta menti, tus ma hende ku yu manos. kiden. Por eso digo, ¿qué pasó? Awe nochi mi ke bisa bo ku Dios, Esta noche les quiero decir, e Dios, Tata celestial ku nos tin, nuestro Padre Celestial que tenemos, bo por identifiká bo mes fásilmente kuné. tú puedes identificarte Bo fácilmente por con Él. komprondé fásilmente. Tú puedes comprenderle a Él fácilmente. Loke ta pasa ta ta nos ta kompliká nos mes. La cosa es que nosotros complicamos las cosas más. Nos ta hasi e kos mas difísil. Lo hacemos más difícil. I boso sa dikon? ¿Y saben por qué? Dor di inkredulidat. Por falta de creer. Nos no ta kere. No creemos. Nos ta papi'é. Lo hablamos, Nos ta or'é. lo ahorramos, Nos ta les'é den e lo palabra. leemos desde la palabra, Pero al final nos no ta kere. pero al final no creemos. I bo sa dikon mi sa esei? ¿Y sabes por qué lo, lo digo? I dikon Dios sa tambe? Y porque Dios también lo sabe, Paso e ta wak e na nos aktitut. porque Él lo ve en nuestra actitud. Nos aktitut ta dikta i mustra Dios si nos a kere òf nos no a kere. Nuestra actitud le muestra a Dios si creemos sí o no. Dios a hasi tur kos fásil pa nos. Dios lo hizo muy fácil para E ta nosotros. mesun kos ku nos ku nos yunan. Es igual para con nosotros y nuestros hijos. Si nos yunan obedesé nos, kiko nos ta hasi? Si nuestros hijos o- nos obedecen, ¿qué hacemos? Nos ta premia nan. Los re- premiamos, Aunke ta ku un kos chikitu, aunque sea con algo pequeño. nos ta premia nan. Lo premiamos. Dikon? ¿Por qué? Paso esei ta hasi nos kontentu. Porque eso nos hace contentos. Mesun kos ku Dios. Igualmente para con Dios. Ora ku nos obedesé Dios, Cuando obedecemos al Señor, nos ta hasié kontentu. le hacemos a Él contento. I ora nos hasié Y kontentu, cuando Él está contento, e ta duna nos asta e deseonan di nos nos kurason. da hasta los deseos de nuestros corazones. Esaki ta un versíkulo ku ta skibí. Este es un versículo que está escrito. Mi no a duna bo esei, no worry, mi ta djis bisa nan, esaki ta No te lo di, skibí pero simplemente digo, está escrito. den Salmo 37, 4. Está escrito en Salmos 37, versículo Bo ta 4. bisa, ah, pastora, pero m'a tende semper ku ke men Dios ta duna mi di kome, di bebe, di bisti. No. No, ah, yo oí que, el Dios, que Dios te da de beber, de vestir y etc. No, no solamente eso. Bo mama i bo tata tambe ta duna bo di kome, di bebe, Tu bisti. papá y mamá también te da de vestir, de comer. Pero ora bo hasi bo mucha. Pero cuando te comportas, e ta duna bo e deseo di bo kurason. Ellos te dan el deseo de tu corazón. Asina fásil e ta ora Así nos de fácil. obedesé nos Tata. Así de fácil es cuando obedecemos nuestro Padre. Den loke nos ta bai sigui lesa, Lo que vamos a seguir leyendo, awe nochi eigenlijk Dios a duna mi henter e kapítulo di Isaías 60 pa GSCC. En realidad el Señor me dio todo el capítulo de Isaías 60 para GSCC. E ta un tremendo kapítulo. Es un tremendo capítulo. Awe m'a bin komprondé tambe. Hoy comprendí también. Dikon di dia ku mi a kombertí. Por qué desde el día que me convertí. Isaías 60 tabata papia ku mi. Isaías 60 vino hablando conmigo. Tur biaha mi tin sierto kapítulonan òf versíkulonan ku mi ta lesa over and over and over. Hay ciertos capítulos y versículos que yo leo frecuentemente. I esaki ta un di nan. Y Isaías 60 es uno de ellos. Nos ta bai wak di un pa kuater manera nos a lesa kon Ya. e ta laga no, e ta pidi nos pa hasi sierto kosnan. Del versículo 1 a 4 vamos a ver cómo Él nos pide hacer ciertas cosas. Einan nos ta bai komprondé kiko e ta spera, loke e ta spera di nos. Y de ahí de una vez vamos a entender lo que Él espera de nosotros. Di sinku pa ocho e De ta bai sinku a mustra ocho. nos kiko ta pasa ora nos hasi esei. Él nos va a mostrar de su palabra lo que pasa cuando obedecemos. I di dies pa bintidos e ta bai mustra nos loke ke tin pa nos ora nos Y hasi del esei. 10 hasta el 22 vamos a ver cómo Él nos va a dar E tres promesas. kosnan ei nos ta bai mira awe. Hoy vamos a ver esas tres cosas. I nos ta bai hasi algo un tiki diferente awe. Y hoy vamos a hacer algo un poco diferente. Paso in between nos ta bai stop i nos ta bai lanta para, nos ta bai dekretá i deklará. Y entre los versículos vamos a pararnos, tomar una pausa y vamos a decretar y declarar algunas Paso e cosas. kosnan ku Dios kier duna nos, Porque las cosas que el Señor nos quiere dar, nos tin ku dekretá i deklará nan. hay que decretarlas y Declarar. declararlas. Nos Gracias. tin ku tuma nan. Tenemos que tomarlos. Nos no por djis lesa nan i laga nan. No podemos leerlos y dejarlos. Mi ke bisa boso ku e mensahe awe Yo quiero decirles que el mensaje de hoy ta bai ta un mensahe, e ta un mensahe profétiko. es un mensaje profético. Nunka ami ta bisa ku mi ta un profeta. Nunca digo que soy profeta. Pasobra ami no ta wòri ku título ni nada di e kosnan Porque ei. para mí el título no es importante. Den mi sekreto ku Dios, En mi secreto con el e Señor, sa pakiko el a yama mi. Él sabe por qué Él me llamó. I den mi sekreto ku Y Dios, en mi secreto con el Señor, e ta mustra mi. Él me muestra las cosas. I e mensahe aki Y este mensaje, e ta un mensahe hopi spesial. Él es un, es un mensaje muy especial. Rumannan, mi sa ku boso sa ku nos ta bibando den e último tempunan, bèrdat? Yo sé que ustedes saben que estamos en los últimos tiempos. Tur loke ta rònt di nos ta mustra nos esei. Todo lo que anda alrededor de nosotros nos muestra eso. Anto e versíkulonan ku m'a lesa kaba. Y los versículos que ya leí, Dios ta hopi preokupá pa nos hasi nan. El Señor está muy preocupado para que nosotros hagamos Dios a duna su mi palabra. n'e momento ku mi tabata hayando e mensahe. En el momento que yo estaba recibiendo el mensaje, Dios a mustra mi un vishon. El Señor me mostró una visión. E vishon tabata simplemente mi tabata pará, loke mi tabata mira ta hopi tereno, hopi mata. La hopi visión es simple, yo veía muchas matas, Manera un lugá un grandi. terreno, un lugar muy grande. Parti di Aruba òf parti di kualke mundu. No sé si era parte Kualke del mundo o kaminda aquí den en mundu. Aruba. Pero loke mi tabata mira ora mi tabata pará. Pero lo que yo veía cuando yo estaba parada. Tabata manera e shelo. Veía como que el cielo. Tabata wòrdu tapá poko poko asina aki. Estaba siendo tapado poco a poco. Ku un nubia di huma pretu. Con un nube muy, muy oscuro. E tabata manera, bo sa, e tabata manera poko poko e ta tapa e pida aki, poko poko e ta tap'é, poko poko e O sea, ta poco a tap'é. poco iba tapando Anto, esa área. Tur kos tabata manera bira manera pretu. Y todo se convirtió como en negro, oscuro. Esei ta loke mi tabata wak. Eso es lo que yo veía en la visión. I m'a sinti e preokupashon di Dios su kurason. Y yo sentí la preocupación de Dios en esa visión. Awor mi ke pidi boso ban lesa atrobe. Ok, vamos a leerlo de nuevo. Nos ta bai kuminsá di versíkulo unu. Vamos a empezar del versículo I 1. nos ta bai les'é parti pa parti. En partes vamos a empezar y seguir leyéndolo. I akinan nos por lesa. Y aquí podemos leer. Kla kla. Claramente. Loke Dios ke pa nos hasi. Que el Señor quiere que nosotros hagamos. Lanta. Levántate. Bria. Y resplandece. Pasobra bo lus. Que tu luz a yega. Ha llegado. I e gloria di Señor. La gloria del Señor. Ta riba bo. Brilla sobre ti. Esun ku ta tuma esaki, bisa amen. El que toma esta palabra diga amén. Esaki ta loke Dios ta spera di nos, su Eso es lo yunan. que el Señor espera de nosotros, sus hijos. I si bo mira bo ku nos ta bai lesa e di dos versíkulo, bo ta bai Ahora mira que vamos pakiko. al segundo versículo, Bo ta mira pakiko. van a ver por qué. Pasobra mira. Porque mira las tinieblas. Skuridat ta tapa tera. Las tinieblas cubren la tierra. I skuridat profundo e pueblonan. Y una densa oscuridad se cierne sobre los pueblos. Ma Señor lo bria riba bo. Pero la aurora del Señor brillará sobre ti. I su gloria lo paresé riba bo. Y sobre ti se manifestará su gloria. Nos ta portadornan di gloria di Dios. Somos portadores de la gloria del Señor. Nos ta loke Dios kier usa den e último temponan Nosotros aki. somos los que Dios quiere usar en estos últimos tiempos. Pakiko? ¿Por qué? Pa ora e skuridat ei tapa, manera ku ta tapando Para awor que aki. cuando esa oscuridad venga, como está haciendo ahora conforme la visión, Pasobra ban ta serio, Pero tur loke vamos ta pasando rònt di nos, vamos a hablar honestamente, porque todo lo que anda alrededor de nosotros ta skuridat. tiene que ver con la oscuridad. Tur loke nan ke obligá nos pa aseptá, Todo lo que hasi ellos nos quieren yunan, ya? obligarnos a aceptar, Tur loke tin eifonan, matansa, robo, las tur e kosnan matanzas, ei, los robos, crimen, ta skuridat. tiene que ver con la oscuridad. Dus Dios ta bisa nos, Mi Y el yu, Señor nos lanta bo dice, bria. hijos, levántense y brillen. Esei ke men ku e ta wak ku nos ta sintá. Es, el Señor está viendo que estamos sentados Nos ta sintá i no ta hasi nada. y no estamos haciendo algo. Kiko nos ta hasi? ¿Qué estamos haciendo? Sinta murmurá. A sentarnos y murmurar. Sinta zundra. En sentarnos y zundra. Insultar o sí. Sinta keha. Sentarnos y quejarnos. Kaminda e ta bisa bo lanta paso mi Donde el yu, Señor dice, mi levántate. luz ta den bo. Mi luz está en Lag'é ti. bria. Deja que mi luz resplandece. Sí, pasobra mira. Mi ta na di Porque dos mira, ainda. el segundo. Pasobra mira. Porque mira, Skuridat ta tapa e tera. las tinieblas cubren la tierra. I un bes aki, skuridat profundo ta dal den tur e pueblonan. Y aquí en un rato, una densa oscuridad se Ma cierne sobre los abo. pueblos. Pero tú, Ma abo. pero tú, Ma abo. pero tú, Ma abo. tú, Abo. tú, Abo. tú. Si bo ta lus, si bo bria, bo ta, bo ta, bo ta pone lus den Si tu skuridat. luz está brillando, tú vas a ahuyentar a toda la oscuridad. Loke ta skur tin ku bira kla. Lo que es oscuro tiene que brillar, tiene Esei que... nos tin den nos. Y eso es lo que tenemos en nosotros. Awor mi n' ke bo para aki den, bisa mi sí, aleluya, eh, eh. Y no Anto quiero ora que bo bai efo, aquí ki bo me ta dice hasi? sí, amén, estoy hablando de allá afuera. Loke Dios a mustra mi ku tin hopi di esei. Lo que el Señor me muestra es que hay mucho de eso. Nos ta bin djadumingu. Los domingos venimos Nos acá. ta bin sinta akinan. Venimos y sentamos acá. Nos ta bin nos sirbishi. Venimos nuestro servicio. Pero ki nos ta hasi ora nos bai efo? Pero cuando salimos allá afuera, ¿qué es lo que estamos haciendo? Ami no por bria. Yo no puedo brillar, Habri lus di tur hende. abrir mi luz a todo el mundo. Si eifonan, Si allá afuera, nan ta bisa, si dicen allá afuera de mí, por pa mi ejemplo, ta un kristian manera esei, mihó para mi ser keda un den cristiano mundo. así, mejor me quedo aquí en el mundo. I ami ta komprondé nan, no? Y yo les entiendo, Paso ta kristian ta un sakrifisio grandi. porque ser cristiano es un gran sacrificio. Ban ta serio i honesto ku otro. Vamos a ser muy honestos el uno al otro. Komo kristian bo tin ku laga hopi kos i hende un banda pa bo sirbi Dios pa bo lus Para por ser bria. cristiano hay que dejar muchas cosas y principalmente gente a un lado para servirle bien. Pero nos ke bria Pero queremos brillar ku tur hendenan, con todos ku tur e kosnan, y todas las cosas ku tur e lugánan y todos los lugares ku ta desagradá Dios. que a Dios no le agrada. Ban ta serio. Vamos a ser honestos. Kiko nos ke hasi? ¿Qué queremos hacer? E no ta, e no ta yuda Dios na nada si djadumingu nos ta sinta aki den para di akuerdo. No Sí, servimos sí, a la sí, causa ajá, de Dios anto eifonan nos venir no ta hasié. los domingos acá, alabar y adorar y allá afuera, nada. Ora bo tin ku hasi un sakrifisio. Pa Cuando bo por tienes que hacer un sacrificio bini i bria bo lus. Para resplandecerte y Pa un levantarte. otro por mir'é. Para que alguien, a otra persona pueda mirarlo en ti. Ai no, mi no por, pasobra No, bo sa. no, no puedo hacerlo. Whatever. ¿Sabes? Ya, awe, Cualquier mi, excusa. ya, mi, mi, mi tin ku bai traha mi di dos trabou, pasobra mi no tin No, yo plaka. tengo Bo ta dos komprondé? trabajos, no tengo plata. Di, di, di ora di Entiende? Covid, mi ke men a baha mi salario, komprondé pa mi. Y, y, como entiendes, bajaron mi salario, necesito trabajar más. Bo ta konfia Dios òf bo no ta konfia Dios? ¿Confías en el Señor, sí o no? Bo ta biba pa medio di fe òf bo no ta biba pa medio di ¿Vives fe? por medio de la fe o no? Bo kier hasi su boluntat òf bo no kier ¿Quieres hasi su hacer su boluntat? voluntad, sí o no? Bo ta stim'é òf bo no ta stim'é? ¿Amas al Señor, sí o no? Paso te ku kaminda ami sa, Hasta que yo sepa, den e Beibel ta pará skibí, en la palabra está escrita, si bo stima mi, si tú me amas, ah, boso konosé e palabra sí. y eso, ustedes conocen la palabra, me Hopi bon. obedecerás. Mi Muy ta bien. aplaudí, duna boso un aplauso pa esei. Denle a ustedes mismos un fuerte aplauso. Awor bo sa kiko Dios kier? ¿Saben lo que Dios quiere? No solamente pa nos sabi, anto pa nos por resit'é ora nos No mester. solamente saberlo y recitarlo cuando Pero hay que hacerlo, Dios ke pa bo bri'é. pero Dios quiere que brilles esa palabra. Esei ke men e ke pa bo bib'é. Eso significa que Él quiere que tú lo vives. Paso ta solamente ora bo bib'é, Porque solamente cuando lo vives, bo por bri'é. tú puedes brillarlo. Si bo papi'é so, Si lo hablas solamente, solamente, e diabel ta skuch'é, pero e no ta wòri ku bo. el enemigo lo va a escuchar, pero no le va a hacer nada. Paso e konosé e palabra tambe. Porque él también conoce la palabra bien. Bo sa ku e tambe ta resit'é? Él, sabes que él mismo, el, el diablo mismo recita la palabra. Ki diferensia nos lo hasi e ora? ¿Qué diferencia podemos hacer en eso, en, en un caso así? I mi no ta papiando kinan pa boso so, no? No estoy hablando a ustedes Mi solamente. ke bisa boso ku el a dal kinan promé. Quiero decirles que a mí me tocó primero. El a dal mi kas promé. Me dio aquí primero. E di ku mi lanta i bria. Levántate y resplandece. Así me Tur dijo. lokual m'a pone den bo, bo n' ta predik'é. Todo lo que te puse en ti no estás predicándolo. Lanta. Levántate. Deha la flohera. Deja la flojera. Paso e ta tuma Stop e flojera. e ta tuma tempu pa bo por prepará un mensahe. Porque toma tiempo para preparar un Bo mensaje. tin ku buska di Dios. Tienes que buscar de Dios. Bo tin ku hala un banda. Tienes que apartarte. I bida ta kuminsá yen kos tur dia. Y como saben, la vida es muy agitada. Tur dia. Todos los días. Pero kiko nos ke hasi? Pero ¿qué queremos hacer? Nos ke hasi su boluntat? ¿Queremos hacer su voluntad? Nos ta stim'é? ¿Lo amamos? Nos ta skucha di dje? ¿Estamos escuchando de Él? Pues m'a para su dilanti anto mi di, Señor, bo Yo sa, no? me, me puse delante del Señor y le dije, Señor, Mi ta rehusá yo rehuso di pèrdè mi tempu komo kristian. de perder mi tiempo como cristiano. Paso, ei, Porque, hey, ami ta gusta baila, bo sa, no? a mí me gusta bailar. Hopi aña mi bai baila un doble R ku tur otro un kona asina aki. Mi ta gusta. Muchos años atrás no, no fui a bailar un doble R. Antes ta tur weekend riba dje. Antes, todos los fines de semana íbamos a E bailar. tabata DJ. Yo era, él era DJ. Dus tur weekend nos ta den diskotek. Todos los fines de, de semana estábamos en una discoteca. Anto, kon? ¿Y cómo? Ei, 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 pone tal disko, ban kore baila. Y Kore, vamos, pone, nos ta baila, pon, tiki, pon tiki, tal baila. disco y vamos a bailar. Mi ta gusta. Porque me gusta. Si mi bisa bo ku tin un kos ku ta na mi duele ta ku mi n' por bai diskotek baila mas. Si algo me duele mucho es por eh, el hecho que no puedo ir a la discoteca y bailar. y No pa bailar. bebe ni hasi nada. No, no, ni siquiera para ir a beber ni nada otro, Gewoon baila. pero simplemente Mi ta bailar. gusta e arte di baila ku mi kasá. Me gusta el arte de ah, bailar con mi esposo. I te ainda mi n' por konvensé pa e baila ku mi na kas. Todavía no lo puedo, no puedo convencerlo que baile conmigo en la casa. Dus de bes en kuando mi ta baila mi so. De vez en cuando yo bailo solo. Awe ta bai hasi, ah? Ai. El aplauso, el aplauso. Dun'é un aplauso, bo ta un bon kasá. Dele a él un, buen, un fuerte aplauso. Él es un buen esposo. Wak kon nos ta pone bira tomati nan. Ajá. Anyway, back to back on track. Vamos de vuelta. Amen. Amen. Amén. Vamos de vuelta a la palabra. Amen, amen. Pero mi ke bisa boso ku mi ta rehusá di ta un kristian Rehuso, quiero decirles, rehuso ser un cristiano ku no ta hasi e diferensia. que no hace la diferencia. Pakiko? ¿Por qué? Paso si nos ta e kristian ku Dios ta pidi nos pa nos ta, paso nos ke yega shelu un dia. Porque si somos los cristianos que el, el Señor nos pide ser para llegar al cielo un día, Mi rumannan, e ta un Hermanos. sakrifisio. es un sacrificio. Si òf no? ¿Es o no es, hermanos? Si òf no? Eso Bisami no es. honesto. Díganlo honestamente. Mi no ta bisa ku e no ta bon i e no ta e no ta hasi No duna digo bo que está goso. bien, que te da gozo. Bo ta yega na e punto ku bo ta stima Dios, anto e ta outomátikamente bira algu bon i un goso. Llegas al punto un día donde amas al Señor y Pero- después le vas a obedecer con gozo. Pero nos tin hopi kos pa laga atras. Pero hay que dejar muchas cosas atrás Pa nos sirbi Dios manera mester ta. para servirle al Señor como debe ser. Nos ta pasa den hopi sufrimentu. Pasamos por muchos sufrimientos, Nos ta pasa den hopi problema. pasamos por muchos problemas. Nos ta pasa den hopi. Anyway, tur e kosnan ku boso sa ku nan ta hasi ku nos. Pasamos por muchas cosas que ustedes saben que allá afuera hacen en contra de nosotros. Mi no ke bai den detaye. No voy, no quiero ir en detalles Pasobra boso tur sa, boso tur tin boso kosnan ku boso ta pasa aden. porque ustedes saben, porque ustedes mismos pasan por cosas. Kada ken na diferente midí i manera. Cada persona con su medida de prueba. Ora bo ta hasi kosnan anto ya despues nan no ta wòrdu apresiá. A Tur e veces kosnan. haces cosas y estas cosas no, no son apreciadas. Kaminda abo ta kere ku wow, lugá despues. Cuando Sa? tú crees que hiciste algo bueno y después un desapunto y cosas así. Pero tur esaki. Pero todo esto Beibel ta bisa, La e ta Biblia dice, bon si nos ta pasa den dje pa Kristu. Pa es kiko? bueno pasar por esas cosas para Cristo. Pasobra ¿Por qué? despues nos ta wòrdu rekompensá. Porque Él nos va a recompensar. No aki bou. No solamente acá abajo, Òf tin bia manera e di no solamente, no solamente aki bou. no solamente acá abajo, Paso aki bou tambe ta rekompensá porque nos. aquí también Él recompensa, Pero vooral aya riba. pero principalmente allá arriba. Rumannan, ora nos ta Hermanos, kristiannan, cuando somos cristianos, ora nos ta yunan di Dios, cuando somos hijos de Dios, nos pensamentunan tin ku kambia. nuestra forma de pensar tiene que cambiarse. Algu tin ku switch. Algo tiene que cambiarse. Nos tin ku separá Tenemos que separarnos di e mundu, del mundo, di nos karni. de nuestra carne. Nos no por ta den nubia di skuridat meskos ku e mundu. No podemos estar en esa nube de la oscuridad. Nos tin ku pensa riba e kosnan djariba. Tenemos que pensar en las cosas de arriba, del Beibel ta cielo. hasta bisa ku e hendenan ta kere ku nos ta loko. La Biblia nos muestra que la gente cree que somos locos Ora ku nos ta para pa Kristu. cuando nos paramos para el Señor. Kisas si, De repente sí, loko pa Kristu. locos para Cristo, Ya? Esklabo. esclavos para Esklabo Cristo. pa Kristu. Para Cristo. Si mi tabata esklabo di mundu, Si yo fuese esclavo del mundo, dikon mi no por ta esklabo pa Kristu? ¿por qué no puedo ser un esclavo para Cristo? El a muri pa mi, toch? Él murió para mí, ¿verdad? Mundu no a muri pa mi. El mundo no murió por mí. Si mi tin ku laga tur kos p'e, Si yo tengo que dejar todo para Él, esei no ta ni sufisiente pa loke el a hasi pa nos. eso no es ni siquiera suficiente a cambio de lo que Él hizo para nosotros. Si aplouso ta p'e, dun'é mas fuerte. Si van a aplaudirle a Él, tiene que ser mejor que eso. Den e vishon ku Dios a duna mi, En la visión que el Señor me dio, el a keda einan papiando ku mi. el Señor quedó ahí hablando conmigo. E tabata asina maravioso. Era muy maravilloso. Mi tin ku bisa bo ku despues di hopi tempu m'a mira mi asina bunita. Tengo que decirles que después de un tiempo, Muy bien largu. un tiempo bien largo, lo experimenté de esa forma, Dor di dje. Dor di dje. a través de Él, Pa motibu di dje? por motivo de Él, No, no, pa motibu di mi. por mi propio motivo, Pasobra m'a bira muchu drùk. porque me puse muy ocupada. Mi no tabata separá tempu manera mi No me mester separá apartaba p'e. para el Señor como tiene que ser, Pasobra e kosnan di bida a choka mi. porque las cosas de la vida me empezaron a chocar. Anto, bo, bo ke hasi, bo ke hasi, bo ke Quieres hasi. hacer, hacer, hacer. I bo ta lag'é un banda. Y empiezas a dejar tu relación con But- Él a un lado. Bo ta kuminsá seka. Y empiezas a secarte. Bo ta ripará ku e bieu ta kuminsá lanta bèk. Y empiezas a ver que el viejo empieza a levantarse de nuevo. I kere mi, Y créanme, ami no ke e bieu. Yo no Nunka mas. quiero ese viejo más. O la vieja más. Poko dia m'a haña un foretaste di dje. Unos tiempos atrás, Un par de conseguí días como un atrás. apetitivo de lo que yo era. Pasobra un hende a pasa hariña. Porque alguien hizo algo. I m'a haña un foretaste di dje. Y conseguí un apetitivo de lo que yo era antes. E kier a manera lanta bèk. Quería levantarse una vez más. Danki Dios. Pero gracias a Dios Ku mi tabatin mi kasá band'i mi. que yo tenía a mi esposo al lado mío. El a bula den na tempu. Él saltó de la nada y llegó ahí. Mi no sa di unda el a bin. No sé de dónde salió, Pero manera fantasmagóriko el a yega para meimei. Pero llegó ahí como Superman. No, no, laga mi bisa Cristo. Llegó mai fantasmagóriko, Cristo. Ahí como Cristo. I el a skapa mi. Y él me rescató Di no laga e bieu lanta bèk. De evitar que el viejo se I levantara. bo sa dikon? ¿Y saben por qué? Paso mi no tabata duna Dios sufisiente tempu. No le daba al Señor suficiente M'a tiempo. kuminsá lesa mi palabra ménos. Empecé a leer mi palabra menos. I mi tabata hasi kosnan di mundu? ¿Y hacía las cosas del mundo? No. No, Ta no. kosnan pa Dios. Eran cosas para el Señor. Tabata kosnan pa Dios di Dios. Eran cosas que yo hacía para el Señor, de Dios. Pero mi no tabata pone e tempu pa Dios. Pero no ponía tiempo para Él. Mi a lubidá Me mi olvidé. prinsipionan. Mis principios. Ami a bisa mi mes semper. Yo me dije siempre Ku den mi bida, que en mi vida Dios lo ta promé. Dios siempre va a ser primero. Esaki mi ke men pa mi stòp di hasi tur e milion kosnan ku mi tin ku hasi? No. ¿Esto significa que yo voy a parar de hacer las cosas que tengo que hacer para Él? No. Pero mi tin ku buska e promé. Pero yo tengo que buscarle a Él primero. Mi tin ku duna su tempu promé. Yo tengo que darle a Él su tiempo primero. Ora mi habri mi dia kuné, Cuando abro mi día con Él, ora mi buska e, cuando yo busco de Él, kere mi. Créanme. E ta manera e mes ta trese e angelnan pa yuda bo pa tur e kosnan Es ku bo tin como ku que hasi si keda fuera kla Él tòg. mismo comanda a los ángeles que vengan a ayudarnos. Paso e promé kos ku nan ta bisa, ah, pastora mes a bisa, stòp di hasi e kosnan, paso Y kuminsá Porque ¿qué buska van mas a decir tempu. ahora? Que de repente la pastora misma dijo que dejen de hacer las cosas del Mi no a Señor. bisa ku mi ta bai stòp hasi kos pa No Señor. dije eso, no No. dije eso. Ma No. bisa mi tin ku buta e promé. Lo que yo estoy diciendo es que hay que ponerlo a él primero. Beibel ta bisa buska Cristo, su reino i su hustisia Dice la promé. palabra, buscar el reino de Dios primero y su justicia, I tur otro kos ta bini di y el resto mes. viene por añadidura. I e ta back esaki op ku e dies talentonan. Y él respalda esto con los 10 talentos. Kiko el a hasi ku esun ku a kue e un talento skondé ku n'e hasi nada kuné? ¿Qué, qué hizo el Señor con el, el uno que tenía un talento y lo escondió? El a kit'é for di dje tambe. Él quitó el un talento que él tenía El a kue el a duna e otro ku tabatin dies talento. y le dio al que ya tenía muchos. E no ni Muchos del sikiera 10 duna talentos. esun ku tabatin sinku. Ni siquiera le dio al que tenía menos No, el a talentos, bai no. duna esun ku tin dies. Le dio al que tenía más. Paso ora esun ku tin dies su kurason ta dispuesto pa hasi kosnan pa Dios, e ta Porque el que duna tiene bo. 10 y tiene un corazón dispuesto, E ta duna bo e diesun i diesdos paso e sa él te da el 11 y el 12, porque ku él sabe su ayuda, que con su ayuda, ora bo pone e promé, cuando tú le pones a él primero, bo ta logra hasi tur diesdos. tú logras hacer todos los 12. Amèn? Amén. Anto p'esei e ke pa nos lanta i bria. Por eso él quiere que la- nos levantemos y brillemos. Esei ta loke e ta spera di nos. Eso es lo que él espera de nosotros. Tin muchu skuridat den e mundu akí. Hay demasiada oscuridad en este mundo. El a duna nos e poder. Él nos dio el poder. Klaro, den Claro. su gloria. De, de- o sea, es su gloria. No ta esun di nos. No es de nosotros. Paso nos pará riba nos mes, no ta nada. Porque nosotros en sí no somos nada. I esei nos tin ku kòrda semper. Y hay que recordar, hay que acordarse de eso siempre. Pasobra ora bo kuminsá obedesé ku kos grandinan kuminsá pasa. Cuando empiezas a obedecer, las cosas grandes empiezan a pasar. Bo n' por laga e huma pretu ei subi bo kabes. No puedes dejar que ese humo de orgullo te sube la cabeza. Paso e ta baha bo mesora. Porque él te baja de una vez. Ta manera un flat tire. Chi. Es como una llanta sea pinchada. Mesora e ta baha bo for di e huma. De una te baja. P'esei nos tin ku kòrda semper. Por Kiko eso ku pasa? tenemos que acordarnos siempre que pase lo que pase, E tin tur e gloria. Él tiene toda la gloria, merece E toda la tin gloria. tur e honra. La gloria es de Él y la honra es de Él. Nos no tin ni ta nada sin dje. Nosotros no somos nada sin Él. Ora nos busk'é, Cuando le buscamos de Él, anto e ora ei ahí nos ta haya e poder e forsa nos da el poder y la fuerza ku E a depositá den nos. que Él ya depositó en nosotros. Pakiko? ¿Por qué? Pa nos us'é. Pa Para bai hasi usarlo. kosnan ku ta kumbiní nos? Para hacer las cosas que nos conviene a nosotros? No. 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 El a duna nos e pa nos kumpli ku su boluntat. Nos los dio para cumplir con su voluntad. Ku su plan den nos Su bida. plan en nuestras vidas. No ku nos plan. No nuestros planes. Di ñapa nos por tum'é tambe pa nos. Claro que de ñapa lo tomamos para nosotros. Pasobra e no ta egoista. Porque Él no es E egoísta. ta duna nos. Él nos dio. Tur kos. Todo. Tur kos. Todo. Kòrda. Acuérdense. Salmo 37, 4. Salmo Hasta e 37, deseonan 4. di bo kurason. Hasta los deseos de nuestros corazones. Dikon nos no ta wak e kosnan aki? ¿Por qué no vemos las cosas así? Dikon? ¿Por qué? ¿Por Boso qué? mag papia ku mi. Pueden hablar conmigo. Dikon? ¿Por qué? Pasobra nos no ta hasi e kosnan manera e kier. Nos mester Porque ta no hacemos honesto. las cosas como Él quiere, pero lo queremos hacer a nuestra manera. Nos mester ta honesto. Tenemos que ser honestos. Meskos ku m'a para bisa boso kinan, m'a hera drenta den karni bèk, pasobra mi no tabata Así busk'é como manera mester ta. yo confesé a ustedes que yo casi fui de vuelta a la carne. Pasobra nos, mi no tabata hasi e kosnan manera Porque no mester ta. hacía las cosas como debía de hacerlas. Paso el a bai laga mi? Porque él me dejó, no, nunca. No, paso ami no tabata buta tempo p'e. Yo era que no puse, ponía tiempo para con él. Hende ta bin, hende ta bai, zundra Gente Dios, viene, gente mi haya va. esaki, mi haya esaya. Dicen cosas de Dios, etcétera, etcétera. Wak den spilshon. Pónganse delante de un E espejo. dies kosnan ku a bisa bo pa hasi ku Dios ke pa bo hasi. Las dies cosas que el Señor te Pa pidió hasi hacer. nan, por ta ¿Lo bo hasi ni hiciste? un. Por ta bo no a hasi ni De un. repente no hiciste ni una. Anto bo ta spera pa Dios sí hasi tur lokual Y abo ahora ke pa esperas hasi que pa bo. Dios sí haga todo lo que tú quieras. Ban ta honesto. Vamos a ser honestos. Ban sirbi Dios manera mester ta. Vamos a servirle a Dios como tiene que ser. Ban sirbié manera e ke pa nos sirbié. Vamos a servirle a Él como Él nos pide servirle a Él. No manera nos ke. No sirviéndole a Él como queramos. Paso e ora ei. Porque en ese momento, E ora ei. entonces, E ora ei. entonces, Nos lo mira resultado. vamos a ver resultados. Nos ta bai lesa atrobe. Vamos a leer de nuevo. Pasobra mira, skuridat ta tapa tera. Mira las tinieblas cubren la tierra. Skuridat profundo e pueblonan. Y una densa oscuridad se Mas cierra sobre los Señor pueblos. lo bria riba bo. Pero la aurora del Señor brillará sobre Y ti. su gloria lo paresé riba bo. Y sobre ti se manifestará su gloria. Nashonnan lo bin na bo lus. Las naciones serán guiadas por tu luz. Nos komo iglesia Nosotros como iglesia a risibí nashonnan komo promesa. Recibimos las naciones como promesa. Pero bo ta kere nos ta hañ'é si nos tur ta keda sintá aki den asina aki? Pero ¿creen que lo vamos a conseguir si seguimos aquí sentados? E tin'é pa nos? ¿Lo tiene para nosotros? Sí. Sí lo tiene para Pero nosotros. nos tin ku obr'é tambe. Pero nosotros tenemos que obrarlo Ya? también. Nashonnan i reinan Las naciones y reyes na e klaridat di bo manisé. serán guiados por tu luz, por Cuarta. el amanecer de esa palabra. Sorry. Esplendoroso, esplendoroso. Amen. Hisa kara i wak tur rònt di bo. Alza los ojos, mira a tu alrededor. Nan tur ta bini huntu. Todos se reúnen y acuden a ti. Nan tur ta bin serka bo. Tus hijos e hijas llegan desde lejos. Bo yu hòmbernan lo bini for di leu. Tus hijas las traen en brazos. I bo yu muhénan lo wòrdu kargá na hep. Tus hijos llegan desde lejos. Kiko ta bisa nos akinan? ¿Qué nos dice acá? Ku nos famianan, tur e hendenan ku nos kier pa bini na Cristo. Todos los que Reinan, queremos ver llegar a gobierno, Cristo, el tur, gobierno, los tur lo reyes, bin rond di todos nos. van a venir a nosotros. Pakiko? ¿Por qué? Paso nan ta mira e lus bria den Porque nos. ven la luz brillar en nosotros. Paso ban ta eerlijk. Ken no Vamos a kier ser e honestos. lus ei? ¿Quién no querrá esa luz? Pero nos lus Pero nuestra luz ta manera dim bright. es como Dim bright. prende y paga, Dim prende y bright. paga, prende y Tin biaha ta paga. dim. A veces pan E ta keda na dim. y queda a pan. Kiko Dios ta bisa? ¿Y qué dice Dios? Mi kier pa bo ta friu den mundo of kayente den Cristo. Quiero Pero mi que seas no frío en el ke mundo pa o bo ta caliente en lou. Cristo. Pero no quiero que seas tibio. Pasobra mi ta ¿Por qué? ¿Qué hago? Skupi bo. Te voy a escupir de mi boca. Ei ta mi palabra. ¿Es mi palabra? Ami ta bisa esei? Yo no digo eso. No. Ki mishi Dios papia asina, Jackie? ¿Cómo puede ser que Dios hable así? Esei ta un versíkulo, mi ruman. Es un versículo. Mi ke pa bo ta kayente, friu, eigenlijk e ta bisa friu promé, no? Ke men, Mas bien ey, el si bo ke- keda, bo ke keda den mundo, bai mundo, keda den mundo. Él Ya? dice, si quieres quedar en el mundo, quédate en el mundo. Òf, O, bin hasi mi boluntat. o ven a hacer mi voluntad. Caliente. Pa bo ta kayente. Caliente. Pero mi no ke bo lou. Pero no quiero entre medio, no quiero una Un mezcla, no rato bo ta quiero ku mi, tibio. un rato bo ta ku nan. A veces Un rato estás bo ta ku conmigo mi, o con un ellos. rato bo ta ku nan. A veces Un aquí, rato bo ta ku mi, otras veces un rato allá. bo ta ku nan. Hallo, e ta bisa bo si bo ta asina, e ta skupi bo. Te dice de la palabra que si eres así, yo te escupo. Bo sa kiko ke men skupi, no? Chik, skupi ta fis. Eh, eh, escupir es algo un poco No tin fuerte. nada bunita den skupi. No, no hay nada bonito en escupir. Ora un hende bisa mi, mi ta skupi bo. Cuando alguien te dice te voy a escupir, Hallo. Awor Dios ta bisa nos ku e ta skupi nos. ahora Dios dice que te voy a escupir. Ami no ke wòrdu skupí dor di Dios. Yo no quiero ser escupido de parte de Dios. Dios a bisa mi, El Señor me a bisa bo. mostró para decirte, E ta dunando nos un chèns. nos da una oportunidad. Den mi kombersashon kuné el a bisa mi. En mi conversación con él me E ta dice, eigenlijk bezig ta rèk e chèns un él tiki está mas. más bien alargando eh, Dus, la oportunidad que está dando. Eigenlijk e ta duna nos un otro chèns. Nos está dando otra oportunidad más bien. Bo sa dikon? ¿Saben por qué? Kasi tres aña di Covid. Tres años casi de Un COVID. aña sigur será den kas. Un año seguro fuimos, estábamos cerrados en Bo la sa casa. dikon Dios a permitié? ¿Sabes por qué Dios lo permitió? Paso nos tur a bira friu shonnan. Todos nosotros nos hemos enfriado. Paso nos no tabata busk'é manera mester tabata No ta. lo estábamos buscando como debíamos buscarlo. E kier a yuda nos pa nos yega bèk na su pianan manera mester ta. Él quería ayudarnos a través de ese proceso a llegar a sus pies como tiene El a que wak ser. ku nos tur a kuminsá bira lou. Él veía que todos nosotros nos hemos convertido en tibio. Anto e di Hesus, mi n' ke skupi tantu asina. No, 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 yo no quiero escupir a tanta gente así. No. Laga mi duna nan un chèns. Voy a darles una oportunidad. Laga mi laga nan keda kas. Voy a dejar que se queden en casa Pa nan tin un motibu pa nan por buska mi para mas. que tengan un motivo para buscar de mí. Kuantu di nos a hasi esei? ¿Cuántos de nosotros hemos hecho eso? Sí, tin algun di nos ku a hasi. Sí, algunos lo hemos hecho. Pero nos a hasié manera e tabata ke òf manera nos tabata ke. Lo hemos hecho como él quería o lo hemos hecho como queríamos nosotros. Òf kuantu di di nos a djis rèk drumi probechá. O otros simplemente han descansado. Nos a ègt bai busk'é manera ku e ta ke pa nos busk'é. ¿Lo hemos buscado de verdad? Wak, awe ta dia kita maskarada. Hoy es día de quitar toda mascarada. Anto esei, ami ta, ami ta, ami ta kita, ami ta promé ku ta kita di mi. Yo soy la primera para quitar la mascarada. Awe ta dia ku Dios ta duna nos un oportunidat pa bini bèk pa ta kayente p'e. Hoy es el día de regresar y ser calientes Mi no para ta Cristo. bisa boso esaki pasobra mi ke bisa boso. Mi ta papia ku mi mes para akinan. Yo no Eigenlijk digo mi a papia ku estas mi mes cosas. kaba. Yo no estoy diciendo estas cosas Ama hacia tuma mi ustedes. desishon kaba. Ya pasé el proceso y ahora estoy haciéndolo para con ustedes. Ta p'esei, mira aki, m'a haña tur sorto di kos. Me con- yo conseguí muchas cosas, Incluyendo diarrea. incluyendo la diarrea. Pero m'a bisa para akinan, lo mi para i lo mi prediká Pero palabra. aquí parado, yo dije al Señor, lo voy a predicar. I si boso wak, mi voz ta biniendo tambe bèk. Y si se han dado cuenta, mi voz está Pasobra el a regresando. ripará ku e n' por tene mi abou. Porque el enemigo se dio cuenta que no me puede parar. I e lo no tene mi abou. Y no me va a parar tampoco. Pasobra ya mi plan ta hasí kaba pa mi sirbi Dios manera e ke. Que ya me propuse para servirle al Señor, Komo E kier. como Él quiere, No manera ami ke. no como yo quiero. E kos aki ta algu hopi serio. Esto es algo muy serio Pasobra mi por a wak Dios su kurason. porque yo pude ver el corazón de Dios. Tur loke Dios ta hasi. Todo lo que Dios hace Ta pa nos bon. es para nuestro bien. E no ta ni p'e. Ni siquiera es para Él. I laga mi bisa bo. Déjame E decirles, no ta hasié pasobra e mester di bo òf di mi tampoko. no lo hace porque Él nos necesita a nosotros. Paso si abo òf ami no ke hasi loke nos tin ku hasi, ta Porque busca si otro pone nosotros hasié. no hacemos lo que Él pide, Él encuentra a otra persona para hacerlo. Loke e ta hasi ku nos, e ta dunando nos chèns. Lo que Él está haciendo con nosotros nos está dando una oportunidad. E ta dunando nos oportunidat. Nos da una oportunidad. E ta un privilegio Es un privilegio pa nos por sirbié. para servirle a Él. Pa nos por pasa den sakrifisio p'e. Para pasar en sacrificios Pa nos para por Él. pasa humiliashon p'e. Para pasar humillación Pa para nos Él. por pasa doló p'e. Para pasar dolores para con Él. Pa asina ei Así nos lus por bria. nuestra luz pueda I brillar. otronan Y que otros ku ta rònt di nos que están a nuestro alrededor, tambe por haya e lus einan. que ellos también puedan conseguir esa I ku nan luz. lo asept'é tambe. Y que puedan aceptarlo. Bo ta komprondé? ¿Entienden eso? I mi ke bisa bo akinan pará. Y les quiero decir acá parado, No ta papiando nada ku m'a papia ku niun hende. no estoy hablando algo que yo hablé con nadie. Dios sa tur kos. El Señor sabe Paso hopi todo. bia bo ta tende achteraf, Porque muchas veces oyes después ku di akinan ta tira palabra pa hende. que de aquí uno tira palabra para otros. Bo ta kere mi tin tempu di pèrdè? ¿Creen que yo tengo tiempo para perder? Bo ta kere mi ta bai usa Dios su púlpito pa hasi algu asina, ne? ¿Creen que voy a usar este púlpito para hacer algo E así? púlpito aki ta sagrado. Este púlpito es sagrado. Loke Dios ke pa wòrdu papiá, ta wòrdu papiá. Lo que Dios quiere que sea hablado, se habla. Awor, si net e size di sapatu a pas bo, ami bo. Ahora, si lo que se habló encajó con tu situación, No rabia ku mi. no te pongas furioso conmigo. Bai dilanti di Dios. Ve delante de Dios. Bai puntr'é pakiko el a laga esei sali. Ve a preguntarle por qué pasó lo que pasó. Ami a hasi. Porque Esei ami a hasi. eso es lo que yo hice. Paso mi ke pa mi lus bria. Porque yo quiero que mi luz Mi resplandezca. no ke pa mi lus ta tapá mas. No quiero que mi luz se tape más. Mi no ke pa mi lus dim. No quiero que mi luz sea menos. I Dios ta atvertí nos na tempu. Y Dios nos está advirtiendo a tiempo. Na tempu pa nos logra. A tiempo. Si? ¿Sí? Mi ke pa boso wak awor aki. Quiero que vean ahora E kosnan di skuridat ku nos ta pasa den. las cosas que pasan. E skuridat ku nos ta pasa den. Sí, la oscuridad que pasamos como experiencia. I boso bisa mi si no ta asina. Y díganme si no es así. Dios ta usa nos komo lus den skuridat. Dios nos usa como luz en la oscuridad. I e skuridat aki, Y esta oscuridad nos a bin ta pasa hopi tempu den dje kaba. lo hemos experimentado ya un tiempo, Pero mas ainda, pero más todavía, nos por wak ku segun ku añanan pasa bai, podemos ver que según los años pasan, e ta bira mas i mas i mas. esta oscuridad se pone más y más y más. Desde COVID 2020, Desde COVID ya del año 2020, nos ta bibando den hopi enfermedatnan, estamos viendo muchas enfermedades, malesa, vírùs, malezas, pandemia, virus, pandemia, morto. muertos. Kuantu hende no a muri den último Mucha tres gente añanan se aki. murió, como saben. Nos tin skarsedat di kuminda Hay escasedad de comida i hopi otro kos mas. y muchas cosas más. Nos no tin tempu pa otro. No tenemos tiempo para otros. Nos tin ku traha dos òf tres trabou. Hay que trabajar dos o tres trabajos. I, i esaki mi ta bis'é ku tur, kon ta bisa? Rèspèt, pa Yo sobre digo ku esto con todo respeto, tin hendenan ku berdaderamente tin ku hasi sino nan no ta survive. porque hay personas que tienen que trabajar más trabajos porque si no, no van a poder sobrevivir. Pasobra tur kos a bira karu. Porque todo es más caro. Tin hendenan no ta make mas. Hay personas que no, o sea, no llegan el Tin hende no tin presupuesto. kuminda riba nan mesa mas. Hay personas que no pueden comer Manera como deben antes. ser, como antes. Anto daardoor ta bin tambe desnutrishon, Por eso viene también otras cosas como desnutrición, pobresa, pobreza, eskases, es escasez, falta, dus falta di o kos, sea, falta de cosas, hamber. hambruna. Anto dor di esaki kiko ta bin tambe dekadensia humano. Y a través de esto viene algo más que es decadencia humana. Nos no ta bibando den e kosnan aki awor aki No humano. estamos viendo y experimentando estas cosas. No tin rèspèt. No hay respeto más. Moral ta te na vloer. El moral está allá hasta hacia abajo. Ta tur esaki ta pa falta di komunion. Todo esto es por falta de comunión. Paso Dios a krea nos pa nos por tin komunion un ku otro. Porque el Kuné Señor nos promé creyó para tener comunión primeramente con Él y, i un ku otro. y con el uno al otro. Pero nos no tin tempu pa e kosnan aki mas. Pero ya no tenemos tiempo para estas Awor cosas. aki nos mes sa hasta den kas. Nos ta, no, no, nos ta message otro. A veces en la casa Un ta den mandamos un kamer, un mensaje ta el den uno al sala. otro. Uno Anto nos- en el cuarto y el otro en la Anto nos sala. ta manda un mensahe pa otro. Y mandamos un mensaje del uno al Mi, otro. mi ta gaña. Ta mi so ta hasi kon ¿Es aki? mentira o no? Sí òf no? Dus, Hacemos un kiko ta live. pasa? E loke Dios a krea nos pa hasi, komunion. Lo que el Señor creyó que era comunión, No, loke Dios nos kreó para hacer, que es tener komunion, ajá, no t'ei mas. no hay más. No, E no no ta está. pasando mas. No está pasando más. Dus kiko ta pasa? Tur e kosnan aki. Ke sta pasando ahora? Famianan ta kibra. Todas estas cosas, familias están, o sea, rompiéndose. I kiko ta pasa? I ke pasa? Desolashon ta tuma over. Desolación está, o sea, reinando. Kada ken apart. Cada quien a su lado. Nos no ta papia ku otro mas. Ya no hablamos el uno con el otro. Tin bia e muchanan nan no sa ni kon pa ta soshal. Los niños a veces ni saben ah, cómo ser sociales. Nan ta asoshal. Son asociales. Dor di nan falta? Dor su- a través de sus No, mayores. pasobra dor di bo ta asina druk, anto bo ke tene bezig, bo ta dun'é bendita telefon i lag'é bai sinta bai hunga. Pero cuando estamos muy ocupados, ¿qué hacemos? Le damos el teléfono o el iPad Ora bo bai bisa muchanan ban hunga Jul, kiko esei? y le decimos, mira, vamos a jugar Jul, por ejemplo. Dicen, ¿qué es eso? E No kos di saben. mas bunita, kore Lo mas den awa bonito. ora awa yobe pafó. Correr cuando está lloviendo allá afuera. Bo ta wak ora ora ku ami ta yòn anto tur e ora awa ta yobe tur hende ta riba kaya ta kore den awa. Si se acuerdan, antes cuando llovía, todo el mundo estaba afuera E corriendo tabata en el agua. dushi. Era algo muy agradable. Einan bo ta sali papia ku otro, hunga ku otro. Allá afuera uno habla con el otro y, y juegan. Y Ami eso. tin duele dje muchanan djawendia pasobra nan sa nada dje kuni. Yo me, me da mucha pena para los jóvenes de hoy porque no saben de estas cosas. Nan no sa mas kiko ta hunga. No saben más lo que es jugar. Nos a wòrdu kreá pa komunion ku Dios i ku otro. Fuimos creados para comunión con Dios y P'esei, el uno al otro. dor di e falta di komunion, Por eso, por falta de comunión, nos ta bira tambe egoista, nos convertimos en egoístas, egoséntriko. egocéntricos. Tur kos ta pa mi. Todo es para mí. Nos no por yuda otro mas pasobra nos no tin tempu pa otro. Ya nos ayudamos, ya no ayudamos el uno al otro porque no tenemos tiempo. Antes bo konosé tur bo bisiñanan. Antes conocíamos a todos los vecinos. Mi ta sigur ki den tin hopi hende ku nan no sa ken ta biba na links ni na rechts. Yo sé que aquí hay una gran cantidad que ni siquiera saben el que vive a su lado y al otro lado. Nos ta bira falso. Eh, nos convertimos muy falsos. en Mentiroso. falsos, mentirosos. Nos no ta servisial. Ya no somos serviciales. Antes bo ta kore yuda bo bisiña si algo pasa, kore Antes yuda esaki. ayudábamos el uno al otro, vecinos y etcétera, cuando algo Awor, pasa. hende ta bin bisa bo su kasá haya atake kurason, yud'é hiba e hospital, bo ta bisa no, mi importa, mi tin bai traha. Am, y, y, Te bueno, de ambulance, repente pavo. tu vecino te- le da un ataque del corazón y le dices, no, no puedo ir porque estoy trabajando. Mi ta yama ambulance pa bo. Voy a llamar a la, a- a la ambulancia para ti. Pero e tatin mester di bo banda dje. Pero tu vecino te necesitaba a ti al lado de él. E o mes ella. por yama ambulance. Él o ella, ella mismo pu- pudo a- llamar a la Pero nos ambulancia. no a hasié pa malo. Y no lo hicimos por mal, Pasobra nos a yama e ambulance. porque hemos llamado a la ambulancia. Pero nos no a ni para keto pensa ku eigenlijk e lo tabata kier bo banda dje un rato. Pero no hemos parado quieto en pensar que queri- nos querían al Ei, lado de i ellos ami en ta ese e momento. promé ku ta tuma kulpa den esaki. Yo Mi ta soy el bisa boso primero que trobe. tomo la culpabilidad en estas cosas. E punto no ta ken tin e kulpa, e punto ta kiko El nos ta bai hasi ku punto esaki no es despues quién di ku tiene nos la tende. culpa, el punto es después de oír estas cosas, ¿qué vamos a hacer a cambio de estas cosas? Nos ta envidiá otro. Envidiamos el uno al otro. Nos no ta gun otro algo mas. No premiamos a otros por algo más, no lo Pa' que sei, hacemos más. Ta kere masha kos e ta. Mira ese, él cree que es mucha cosa o ella cree que es mucha cosa. Bo sa kon duro el a traha p'e tin loke ke tin? ¿Saben cuán duro tuvo que trabajar para tener lo que tiene? Abo por para den su sapatonan i hasi loke ke ta hasi? ¿Tú puedes parar en sus zapatos y hacer lo que está haciendo? Nos ta yalurs. Somos, eh, eh, envidiamos, Envidiosos. celosos, Nos ta codiciosos. codiciosos. Eh, mi tambe ke un outo manera esei, el a haña un nobo, dikon ami no? Yo también quiero un carro así, nuevo como ese. Nos a bira falta di amor, Falta de amor, kompashon, de compasión también. falta di pordon, Falta de perdón, perdón, asta ku Dios. hasta para con Dios. Paso asta Dios nos ta kulpa di nos mesun kosnan. A veces le culpamos a Dios por nuestras cosas. Dor di esaki nos ta drenta den e kosnan aki. Dekadensia mental. Y aquí entramos en lo que es decadencia mental. Nos ta bira perverso. Nos, pone, nos ponemos perversos. Maldat ta drenta den nos mente tuma over. Maldad entra eh, a nosotros y toma el control. Nos ta bringa ku otro. Peleamos con, una- con el uno al Ta otro. bin divishon, Viene divisiones, hòrtamentu, robo, matamentu, matanza, vanidat, vanidades, avarisia, avaricia, inmoralidat seksual, inmoralidad sexual, abuso seksual, verbal, emoshonal, abuso físiko. sexual, verbal, físico. Ta tuma over. Todo eso toma el control. Devastashon ta bin. Devastación viene. Depreshon ta sigui. Depresión sigue. Suisidio ta kai. Y de ahí suicidio. Skuridat ta tuma over. Y la oscuridad empieza a reinar. Esaki ta versíkulo number 2. Y este es el versículo 2. Kiko nos ku tin e lus ta bai hasi ku esaki? ¿Qué vamos a hacer como los hijos que cargan la luz? Komo esunnan ku tin e poder Como los que tienen el po- el poder pa para esaki. para parar esto. Kiko nos ta bai hasi? ¿Qué vamos a hacer? Dios a krea nos p'esei, rumannan. Dios nos creó por eso. Dios a krea nos pa esei. Dios nos creó por eso. Si bo ta pensa ku bo no tin propósito, òf bo no sa kiko bo propósito ta. Si, si piensas que no tienes propósito o no sabes tu propósito, Nos promé propósito ta nuestra primer, nuestro primer propósito agradá Dios. es agradarle a Hasi Dios. loke E ke pa nos hasi. Hacer lo que Él quiere que hagamos. I El a bisa nos Y Él nos dice ku nos tin ku ta e lus pa e mundu. que tenemos ser la luz para el Nos mundo. tin ku ta e testimonio, e ehèmpel. Tenemos que poner ejemplo, tenemos que tener testimonio para con el mundo. Bo sa, ta Sabe. un kristian Ser un cristiano no ta pa kobarde. no es para cobardes. Bo mester tin agallas pa bo ta kristian. Tienes que tener mucho coraje para ser un cristiano. Bo mester tin determinashon. Tienes que tener determinación. Bo mester tin kompromiso. Tienes que tener compromiso. Bo mester tin un desishon. Tienes que tomar decisiones. Bo tin ku tuma un desishon. Tienes que tomar una decisión. Kiko bo ta bai hasi? ¿Qué vas a hacer? Bo ta imaginá bo bo por salba un bida Puedes salvar una vida i bo no ta hasié. y no lo haces. Imagínate eso. Tur loke Dios a empoderá bo kuné, Todo lo que Dios te empoderó, con todo que Él te po- empoderó, bo no ta us'é. no lo estás usando. I esaki no ta pa tur, klaro ku algun ta hasié. Algunos lo hacen. Pero mi ta papia pa esnan ku ke ta honesto ku nan mes Estoy hablando a los que quieren ser honestos i con, bisa con sí mi mismos kier ta mihó. y dicen que yo quiero ser mejor. Mi kier pa mi lus bria. Yo quiero que mi luz brille. Mi no ke sigui hasi e kosnan aki. No quiero seguir a hacer estas cosas. Pasobra rumannan, Porque hermanos, ora nos disidí di bria nos lus, cuando decidimos brillar nuestra luz, ku nos por kita ku e skuridat, que podamos salir de esa oscuridad ku nos por wak ku reinan i tur hende ta bin rònt di nos. para que los reyes y el resto vengan a nosotros. Ban lesa sinku pa nos wak kiko Dios tin pa nos. Vamos a ver el versículo 5 para que veamos lo que Dios tiene para nosotros. Sinku? Awèl. Ya, esaki t'e. E ora ei lo bo mira i keda radiante. Verás esto y te pondrás radiante de alegría. I bo kurason lo ta yen yen di goso. Vibrará tu corazón y se hinchará de gozo. Pasobra abundansia di lamá lo wòrdu Porque te entregá na traerán bo. los tesoros del mar E rikesa di e nashonnan lo bini y serka te bo. llegarán las riquezas de las naciones. Shete. Seis. Seis, sorry. Un multitut di kamel. Awendia nos no mester kamel, no? Pero nos mester outo sí. No, Un no- no multitut di usamos cam- camellos, pero tenemos carros. kamel lo yena bo tera. Te Kamel llenarás yòn. con caravanas de camellos. For di Midian i Efa. Tur esnan for di Saba lo bin. Con Nan lo dre- trese oro i sensia. Dromedarios de Medián y de Efa. I lo trese bon nobo di e alabansanan di Señor. Shete. Tur e tounan di karné i Kedar lo wòrdu tresí huntu pa bo, e karnénan chubato di Neboyòt lo sirbí bo. Tur lo no wòrdu, nan lo wòrdu aseptá komo ofrenda riba mi altar, i lo mi glorifiká mi kas glorioso. Ocho. Ta ken esakinan ta ku ta bula manera nubia i manera paloma na nan bentananan di trali? Ke men tur loke e ta papia kinanan, klaro, e ta di e tempu ei, pero Todo lo que awe dice aquí, de loke ese tiempo, pero awe loke ke ta bisa ta Pero hoy lo que dice, provishon Dios lo duna nos. Les'é na spañó. Provishon Dios lo duna la nos. provisión el Entonces, Señor bo por nos lo les'é. dará. Dus laga Versículo, pastor les'é un ratu pa nan wak na spañó. versículo 7. En ti se reunirán todos los rebaños de Cedar. Te servirán los carneros de Nebayot, no Nueva York. Subirán como ofrendas agradables sobre mi altar, y yo embellezaré mi templo glorioso. ¿Quiénes son los que pasan como nubes y como palomas rumbo a su palomar? Tur esakinan. Nos no tin ku wak e e chubato ku tur e konan ei. Nos tin ku wak komo provishon. No Ke men, tenemos que ver a los animales, tenemos que interpretarlo como provisiones. Dios lo duna nos. Dios Ya? nos los va a dar. Dios lo laga nos reina manera ku e ta ke pa nos reina. Él nos va a dejar reinar como Él lo quiere. Anto awor aki di dies, nos ta bai lesa dies Y vamos a empezar de 10 pa 22. hacia el 22. Mi ta pidi esnan ku ta papia spañó, please les'é mientras ami ta les'é na papiamentu, gewoon pa Los nos que kòrta e leen tempu. en español, lean conmigo el español y yo lo voy a hacer en papiamento. Stranheronan lo lanta bo murayanan di nobo. Ya? Dus Dios lo manda hende bin yuda nos lanta nos murayanan. Amen? I nan reinan lo sirbi bo, pasobra den mi furia mi a dal bo, i den mi miserikòrdia mi a haña duele di bo. Klaro, nos a pasa den duru, kosnan Claro que a hemos pasa, pasado por muy duro, cosas han pasado. pero Dios a haña duele di nos. Pero el Señor tuvo I misericordia Dios con ta nosotros. bisando nos, Awor ta e tempu. Y el Señor dice, ahora es el tiempo. Nos ta sigui. Bo portanan lo wòrdu habrí tur ora. Nan lo no wòrdu será ni di dia ni anochi, pa hende por trese e rikesa di e nashonnan pa bo. GSCC. GSCC. Hallo. Ah, hola. Ya? Esaki ta pa GSCC, Este pero es para el personal GSCC, tambe. pero también personal. Kòrda bon, m'a bisa boso Dios a papia pa Acuérdense, GSCC. el Señor habló con nuestra iglesia. Corporalmente, Corporalmente, individualmente. pero también individualmente. Ora nos hasi su boluntat, Cuando lanta i hacemos su bria, voluntad, levantémonos y Den lo perso- resplandecemos. Den lo personal, En lo personal, tambe nos lo risibí. también vamos a recibir. Dune un aplauso p'esei, mi Dele al ruman. Señor un aplauso por eso. Una makeda. Huntu ku nan reinan den proseshon. Pasobra e nashon i e reino ku no kier lo peresé, i e nashonnan lo keda ruiná kompletamente. Dios ta papia kinan. Dios habla Si aquí. nos no hasi, Si no, si no esnan hacemos, ku no ke obedesé, los que no quieren obedecer, nan ta keda na ruina. van a quedar en ruina Kompletamente. completamente. Ruman, nos tin ku wak e koki profétikamente. Hermanos, tenemos que ver esto Dios ta proféticamente. papiando. El Señor está Mi ta hablando. bisa bo mundu ta kaba mañan. No. Yo no digo que el mundo va a terminar mañana. Pero e ke pa nos bria p'e resto ku ta bini. E Pero ke pa nos bria pa nos por kambia e skuridat den klaridat. Él quiere que brillemos para cambiar la oscuridad Y y hacerlo claridad. y ora nos hasié, Y cuando lo hacemos, meskos ku nos ku nos yunan, igual que nos, con nuestros hijos, e ta premia nos. Él va a premiarnos. E ta premia nos. Él va a premiarnos. Corporal, GSCC. GSCC corporalmente. Individual, Y abo ku pero bo kas. también individualmente. Y con, Nos a pasa den hopi komo iglesia. hemos pasado por mucho como I Dios ta iglesia. papiando ku nos. Y Dios está hablando con E ta nosotros. nos tempu. Es nuestro tiempo. Pero e ta tempu tambe di bria. Pero también es tiempo de brillar. E ta tempu di obedesé. Es tiempo de obedecer. I e no a kaba akinan, wak Y kiko no mas se e tin. terminó acá, mira. E gloria di Líbano lo bin serka bo, e palunan di pino, bohes di sipres, tur huntu pa hasi e lugá di mi santuario bunita, i lo mi hasi e lugá di mi pianan glorioso. Haleluya! Ya e ta papia di su kas. E yu hòmbernan di esnan ku a afligí bo lo bin buig bo dilanti. Ken a afligí bo, mi Ken te ruman? afligió? E ta esun ku ta bai defendé bo. Él te va a defender. Nan lo buig bo dilanti. Van a Mira, venir. Tur Inclinándose esnan delante de ti. ku a despresiá bo, lo buig te na bo plant di pia. Nan lo yama bo e stat di Señor, GSCC, e GSCC. e Sion di Esun Santo di Israel. Kuanto profesia nos a haya Cuántas di tal profecías hemos Lighthouse. conseguido? Ami ta bisa Dios bon ta ki dia. Ate aki. Aquí está. Dikon ta ki dia, Señor? Dikon e kosnan aki ta pasa? Klaro, si nos ta lou i nos no ta bria, ¿Por qué kon no nos pasan ke estas hasié? cosas? Si somos tibios, no, no van a pasar, por eso. I esaki ta korporal. Y esto es corporal. Ora bo risibí algu korporal, Si recibes algo corporalmente, ta korporal bo tin ku bria tambe, mi yu. hay que hacerlo también brillando Unda corporalmente. César ku Sally so tin ku bria pa nos. No solamente César y Sally tienen que Ta nos hacerlo. tur tin ku bria huntu. Todos tenemos que hacerlo juntos. Ya? E tin mas pa nos, mi rumannan. Hay más para nosotros. Maske bo a keda bandoná i odiá, sin ku ningun hende ta pasa dor di bo, lo mi hasi bo un orguyo eterno, un goso di generashon pa generashon. Awor e orguyo ta Ahora pa el bo orgullo bria pa Dios, es kòrda. para brillar para el Señor. Ta pa bo glorifiká E. Es para glorificarle a Él. Bo no kier e huma pretu den kabes. No quieres el orgullo en tu cabeza. Nos tin ku keda down to earth. Tenemos que ser humildes, quedarnos humildes. Tambe lo bo chupa lechi di nashonnan, lo bo chupa pechu di reinan. Esaki no ta letterlijk, esaki ta No figuurlijk. es literal, es figurativamente. Esaki ke men loke bo ta bai haya. Es, Kiko reinan significa ta. lo que vamos a Kiko recibir. lechi ta. Que es Ya? eh, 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 la leche. Dios ta bai proveé kosnan grandi pa Va a bo. proveer. Hendenan grandi, portanan grandi lo habri pa bo. Puertas grandes van a abrirse. Gente. Esei e ta bisando nos aki. Eso es lo que dice ahí. E ora ei Y en ese momento lo bo sa sabrás ku ami, Señor, ta bo Salbador i bo Redentor, Esun Poderoso di Jacob. Ora bo disidí pa lanta di bria, ora bo cuando disidí pa decidas hasi sa- levantarte y resplandecer. ora bo disidí pa hasi e sakrifisio, ora bo Cuando disidí decidas hacer el sacrificio. pa obedesé, Para e obedecer. ora ei, En ese momento tur e kosnan aki lo pasa. todo esto va a pasar. Tin mas. Hay mas. Na lugá di bròns, ya, lo mi trese oro. Na lugá di bo Toyota Jogologo, bo ta haya un Jaguar. Mi, mi, mi ta En vez de djis, Toyota, te va a dar algo mejor. mi ta djis bisa bo, mi ta hasi un komparashon asina, ya. Yo hago esa Loke ke ta bisa comparación, ta, e ta pero lo que saka bo dice- for dje bou i e ta bai duna Lo bo que dice es que mihó. te saca de allá abajo y te, te va a posicionar en algo mejor. Na lugá di hero, lo mi trese plata. Na lugá di palu, bròns. Na lugá di piedra, heru. Lo mi hasi pas bira bo atministradónan i hustisia bira bo mayordomonan. Lo no tin diskushon, divishon, pleitu, No, redu. no haber divisiones, discusiones, eh, Pleitu, redu. chismo, chisme y cosas Nos así. tur lo ta un bou di e dak ku Dios a duna nos. Vamos a ser uno bajo el mismo techo que Dios nos da. Ora nos obedesé Cuando, Dios. cuando obedecemos a Dios. Violensia lo no wòrdu tendí mas den bo tera, ni ruina, ni destrukshon paden di bo fronteranan, ma lo bo yama bo murayanan salbashon i bo portanan alabansa. Esaki ta loke Dios tin, esaki ta loke Dios kier Eso es pa lo que pa nos. Dios tiene para nosotros. Ainda tin mas. Hay mas. Solo lo no ta bo lus mas di dia, ni klaridat luna, ni klaridat di luna lo no bria riba bo. Pasobra Señor lo ta bo lus eterno i bo Dios lo ta bo gloria. Dus e no ta bira fake mas. O sea que Pero no va a esta- ser algo falso más. E ta bai ta riba bo. Va a estar sobre E ti. ta bai den ta den bo. Va a estar en ti. E ta bai ta riba bo, rònt di bo, ku bo henter ora. Va a estar contigo todo el tiempo. Tur loke bo pidié. Todo lo que le pides. Tur loke bo tin ku hasi p'e. Todo lo que tienes que hacer Unda para ku él. bo pone bo man. Donde pones tus manos, Bo ta bai ta eksitoso. vas a ser exitoso. Paso e ta ku bo. Porque Él va a estar contigo. Rumannan, Hermanos, awe nochi. esta noche, Si bo ègt ke hasi Dios su boluntat den bo si bida. de verdad quieres hacer la voluntad de Dios en tu Si vida, bo ta bisa m'a skucha sufisiente, m'a lesa sufisiente, m'a mira si dices sufisiente. escuché suficiente, leí suficiente, Mi ke pa bo lanta para. Quiero que te levantes, No paso ami ta bisa bo. no porque yo te lo estoy Paso abo diciendo, ta tuma un desishon pa loke bo ke hasi pa Dios. porque tú tomas tu decisión para con lo que tú quieres hacer. Pasobra abo ta disidí ku awe Porque tú decides hoy mi ta bai ta e lus ku lo bria. que yo voy a ser la luz que va a brillar. Kiko ta ku mi lo mester mi hasi fout, Todo lo que yo hice mal, mi lo kambia. lo voy a cambiar. Si abo ta e persona aki, Si tú eres esta persona, abo tambe na bo kas, tú también en tu casa, si bo a skucha sufisiente, si has escuchado suficiente si bo a komprondé ku Dios ta dunando nos un chèns, y entendiste que Dios nos, nos está dando una i oportunidad, si bo ke hasi esaki pa bo Dios, si quieres hacer esto para tu Dios, anto ora hasi e orashon aki ku mi. entonces hagan esta oración conmigo. El a stima nos asina hopi. Él nos amó tanto El a duna su úniko yu pa nos. que nos dio su único. Awe nos ta pará akinan Hoy estamos aquí parados i nos ta bis'é y le decimos ku nos ke drecha tur kos kuné. que queremos enderezar todo con Él. Tata na e outoridat ku bo a duna mi komo pastora di e iglesia aki. Como la autoridad, con la autoridad que me diste como pastora de esta iglesia. Den e nòmber di bo Yu En el Jesucristo. nombre de Jesucristo, Mi ta pidi bo pordon. te pido perdón. Mi ta reprendé bo. Den e nòmber di Hesus. Reprendo este ataque. En Mi el ta nombre de kaba Jesús. e sirbishi aki. Voy a terminar este servicio. Tata, mi ta gradisí bo. Padre, te doy gracias. Señor, ku nos por para den e brecha. Que podemos pararnos en la brecha. Un pa otro. El uno para el otro. I mi ta pidi djakinan pordon. Te pido, Señor, perdón Na desde acá. tur ku ami por a hasi doló. A todos los que yo pude herir. I mi ta para pidi pordon pa tur e otronan ku ta kinan tambe. Y yo pido perdón también para los que están Abo aquí. mes por hasi bo orashon ku Dios Tú tambe. también puedes hacer tu propia oración. Abo con el sa Señor. kiko bo tin, bo sa kiko bo a hasi, bo sa kiko bo tin ku Tú drecha. sabes lo que tienes, tú, tú sabes lo que hiciste. Akinan, Señor, nos ta para Aquí nos paramos, Señor, dilanti bo trono, Señor. delante de tu trono, Kitando tur kos, quitando todo, lagando tur kos na bo pianan, Señor. dejando todo a tus pies. Señor, Señor, pordoná nos. perdónanos, Paso bèrdat, Señor. porque de verdad Bo a duna nos hopi chèns, Señor. tú nos has dado muchas oportunidades. Señor, bo a hasi tantu pa nos, Señor. Señor, tú has hecho tanto para I nosotros. ainda nos no ta bria nos lus manera Y abo kier. todavía no estamos brillando nuestra luz como tiene que ser. Bo a krea nos, Señor, Nos creaste pa nos ta bo, na bo, nos, bo semehansa, Señor. para ser conforme tu semejanza, Pa nos bai i hiba bo palabra. para que podamos ir y llevar tu palabra, Pa nos bai i ta e lus p'e mundu, e salu p'e mundu. para ir y ser la luz y la sal del mundo. I berdaderamente, Señor, Y verdaderamente, Señor, nos ta pidi bo pordon, pasobra nos no tabata e lus ni e salu dje mundu aki. te pedimos perdón porque no fuimos la sal ni la luz. Pasobra sino e mundu aki lo no ta den e skuridat ku ta Si awor no, aki. este mundo no estaría en la oscuridad que está. Pero Señor, nos ta gradisí bo Pero, pero Señor, te damos gracias pa e oportunidat akinan. por esta oportunidad. I nos ta gradisí bo, Tata. Y te damos gracias Ku abo que tú bo ta miserikordioso. eres misericordioso I bo a duna nos e chèns aki. y nos diste I nos esta ta oportunidad. tum'é, Señor. Y lo tomamos. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Awe Tata, bisa ku mi. Digan conmigo, Awe, hoy, Tata. hoy Padre, Nos ta pidi bo pordon. te pedimos perdón. Nos ta entregá tur kos na Te bo. entregamos todo. Nos ta gradisí bo pa e oportunidat Te aki. damos gracias por esta I nos ta oportunidad. primintí bo, oh mi Y Dios. te prometemos, oh Ku bo Dios, ayuda, Señor. que con, con- que con tu ayuda Nos lo ta e lus, Señor. podamos ser la luz, Nos lo ta e salu dje mundu aki, Señor. la sal de este mundo. Nos lo hasi tur loke nos por, Señor. Vamos a hacer todo nuestro esfuerzo Pa pone abo promé, Señor. para ponerte en primer lugar. Pasobra bo palabra ta bisa. Porque tu palabra dice, Si nos buska Cristo i su reino i su hustisia si promé, buscamos al reino de Dios y su justicia primero, tur kos ta bin komo añadidura. todo viene por añadidura. I Señor, si e añadidura no bin mes, Pero Señor, si la añadidura ni, no viene, tòg nos kier ta obedesido na bo. pero asimismo queremos ser obedecidos a Nos ti. ta komprondé ku nos a wòrdu kreá pa sirbi bo Entendemos que fuimos creados para servirte i pa tin komunion un ku y para otro. tener comunión contigo. Yuda nos, oh mi Dios, Ayúdanos, Señor, pa nos hasi bon den esaki. para hacer bien en esto. I Señor, awor aki Y Señor, ahora nos ta deklará, dekretá i proklamá. Decretamos y declaramos Ku tur spiritu kontrario ku ke bin pa stroba nos ku esaki. Todo espíritu contrario que viene a estorbar en Den contra de esta momentonan palabra, en aki este kaba nos ta momento, kòrta kuné i nos ta lo mand'é afó. cortamos en el nombre de Jesús. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Nos ta deklará, dekretá i proklamá. Declaramos y decretamos y proclamamos. Isaías 60. Isaías 60. Pa GACC. Para GACC. Pa kada alma aki den. Para cada alma en esta Pa kada iglesia. famia. Para cada familia. Pa kada yu. Para cada hijo. Pa kada subrino. Para cada sobrino. Tanta, omo, prima, primo. Tíos, tías, Nos ta primos, deklará primas. ku nos lo ta e lus pa nan. Declaramos que seramos, seremos la luz para Nos ellos. ta deklará ku nan tambe lo bini na Cristo. Declaramos que ellos también van a venir a Cristo. Nos ta deklará ku nos i nos kas lo sirbi Señor. Declaramos que nosotros y nuestras casas vamos a servirle al Señor. Tata i tur tur e promesanan ku tin den Y Isaías todas las 60. promesas en Isaías 60. Kada un ku nos a lesa. Cada uno que hemos leído. Nos ta deklará, dekretá i Lo proklamá nan pa declaramos, nos bida. decretamos y proclamamos para nuestras vidas. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki mi Señor. Gracias, Padre. Danki Tata. Gracias, Padre. Aleluya. Aleluya. Amèn i amèn. Amén y amén. Mi ke pa nos sera ku e kantika alabá Vamos a Dios ku e cerrar kantika con aki la nan. canción. Kòrda ku tin seis kesillo ku boso por bai kuné. Acuérdense que hay seis quesillos. Kant'é p'e pasobra e ta fiel pa bo. All my life you have been so, so good. Yes, Lord. With every breath that I am able, I'm gonna sing of the goodness of God. Let's sing all my life. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Yes, Lord. With every breath that I am able, I'm gonna sing of the goodness of God. Your goodness. Your goodness is running after, is running after me. Yes, Lord. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness. Yes, Lord. Your goodness is running after, is running after me. Kant'é, pasobra el a Your primintí bo. goodness, your goodness is running after, is running after me. Kere, si bo ta kere kant'é. Your goodness is running after, is running after me. Say. Goodness, your goodness is running after, is running after me. Your goodness, your goodness is running after, is running after me. Toda mi vida ha sido bueno. Oh, sí, Señor. Yes, Lord. Toda mi vida ha sido tan, tan bien. Ku tur rosea ku ta den mi, mi lo kanta di e bondat di Dios. Nos lo kanta di e bondat di Dios. Mi lo kanta di e bondat di Dios. Aleluya. Mi ke a bisa un kos mas. Quería decir algo más. Si tin hende aki den ku no konosé Kristu Si hay alguien aquí que no conoce a Cristo i ku òf ku konosé Kristu, pero ku ta atmití di a bira lou, pero ha conocido a Cristo, pero admite que se Descarriar. puso, se descarrió, se puso tibio. Mi ke hasi orashon di salbashon bèk ku bo. Quiero hacer ah, la oración de salvación contigo. Djis baha bo kabes. Simplemente baja tu cabeza. Abo konosé bo relashon ku Dios. Tú conoces tu relación con Dios. I mi ta hasi esaki pasobra. Yo Na lo hago. momento aki a bini epa, pero bo no a hasi orashon pa esnan. Vino a mí Mester drecha que ku Dios. no hice la oración para los que necesitan a Cristo o se han descarriado, necesitan devolverse. I bisa huntu ku mi. Digan conmigo. Tata Dios, Padre Dios, mi ta gradisí bo pa e oportunidat aki. te doy gracias por esta Mi ta oportunidad. yama bo danki ku mi por aseptá bo Te i doy wòrdu gracias yamá que yu di puedo Dios. aceptarte y ser hijo de Dios. Mi ta pidi bo pordoná mi, Tata, tur mi pikánan. Te pido perdón por todos mis pecados. Mi ta rekonosé ku abo ta e úniko ku por trese salbashon na mi bida. Reconozco que tú eres el único que puede traer salvación a mi vida. Skibi mi nòmber den e buki di bida. Escribe mi nombre en el libro de vida. I Tata, Y Padre, yuda mi, ayúdame, yuda mi, ayúdame pa mi por tene na bo mannan para poner, tener de tus manos i ku mi por kana den bo boluntat pa mi bida y que pueda caminar en tu voluntad komo yu di Dios, como hijo e hija de den e Dios, poder di bo gloria. en el poder de tu gloria. Danki, Señor. Gracias, Padre. Amèn i Amén amèn. y amén. Aleluya. Aleluya. Tata, mi ta gradisí bo pa kada un ku a hasi e orashon akinan. Te doy Mi ta gracias, pidi Padre, a bo todos los que han, han hecho esta oración. pa Te bo pido, kubri nan bou di bo sanger presioso. cúbrelos con tu Mi sangre. ta pidi bo pa bo kubri kada un aki den tambe ku bo sanger Te pido presioso. también que cubras a todos aquí bajo tu Mi ta sangre. pidi bo pa bo yuda nan ku e desishon ku nan a tuma Yo te pido que les ayudes con la decisión que han tomado pa kana konforme bo boluntat. para que puedan caminar Warda nan, conforme tu kuida voluntad. nan, protehé nan. Que los cuides, protéjalos. Manda bo angel wardador pa yuda nan. Manda sus ángeles, Padre. No laga enemigu logra Guárdalos. logra hinka nan den huki mas. No dejes que el enemigo les ponga en la esquina, en una esquina, Pasobra nan ta bo yunan tambe. que son tus hijos también I nan tin e poder den nan, y tienen ese poder, e poder di bo gloria. el poder de tu gloria Pa en hasi ellos kosnan grandi. para hacer cosas grandes. I awor aki ta nos tempu. Y es nuestro tiempo ahora. Bo a manda nos lanta i bria. Tú nos mandaste para levantarnos y I resplandecer. nos lo bria. Y lo vamos a hacer Den e nòmber di Hesus. en el nombre de Jesús. Amèn i amèn. Amén y amén. Pasa bon nochi, rumannan. Dios bendishoná boso Que Dios les rikamente. bendiga. Buenas noches. Bon ora i kaminda. Que tengan un, un tiempo excelente en el camino. I laga bo lus bria henter siman. Y que la luz del Señor pueda brillar, resplandecer toda la semana. Esaki ta e úniko lus, si bo lag'é sendí, e bateria no ta baha. Esta luz no pierde su batería. E tin un self-charge. Se carga a sí mismo. Dios bendishoná boso.